日，日落水落無停，落到一山秋水靜。路上就恁靜，點點無煩惱。Atlantis SNA。落到一山秋水靜。Halo, selamat malam semuanya. Sehat selalu ya. Sehat selalu semuanya. Tuhan memberkati kita semua di mana pun berada ya. 日日落水落無停，落到一山秋水靜。路上就恁靜，點點無半隻人，坐等好打烏蠅。𠊎該晡日kan dikarenakan ya, tu ya kan放假了kawan吼。但自家做做事吼。這鐳先，毋係鐳係鐳啊，一千啦，因為做事。做錢難尋，tapi人係用啊，買毋到買東西。Jadi malam nunggu malam. Jadi該晡日kan𠊎妹kan，佢kan檢第一ya kawan哈。佢kan檢第一kan，karena該晡日𠊎kan janji，𠊎問佢，𠊎講，kalau佢講，𠊎講，今晡日會影響檢第一了，𠊎講。講怕了佢吼，無檢第一，檢第二乜毋會做麼个樣講啊。𠊎你tetap，你tetap毋曉檢第一哦，𠊎意思𠊎分佢係dorongan啊。Karena人个東西你無，人个東西啊，kawan。你無selalu講佢untuk佢好个樣仔啊。Jadi無得來puji佢樣个意思啦。Sehingga係講時間來puji佢，佢都lupa diri樣啊，佢都知道佢都恁精、恁會、恁強、恁厲害，sehingga𠊎話毋使belajar哦，樣仔啊。啊，jadi佢kan還恁久樣，還恁久ulangan樣仔啊。Jadi吧，asal𠊎看佢一下教，一下教啦。Jadi，哦，𠊎講，你話，你幫我𠊎講，你無好檢第一了𠊎講，因為你無麼有讀書𠊎講，無麼有學書𠊎講。你tetap無上班个，係講無檢第一時，會做麼个呢？驚你無上班个。Mungkin佢聽到𠊎這句話啊，其實你都一個meremehkan佢樣个，tapi這係cara啦，cara untuk dorong佢个semangat樣个啦。Jadi佢有錢，biasa每日當朝頭去學書，你先頭讀書陣就學書，學學學，也不頭學讀書。像爸比樣啊，kalau係講𠊎會無檢第一，會做麼个樣？係講𠊎有會檢第二，juga bersyukur，講檢第三，juga bersyukur樣講kan。Jadi intinya吧，毋會無上班樣講啦。講tapi係講𠊎曉撿，𠊎曉撿第一先啊，你分𠊎買啦，papi問𠊎啦。𠊎講你討買，𠊎問佢愛討買樣个啦，講𠊎討兩腳車來个。𠊎講你敢有腳車，敢乜papi上土房做事，還乜買了分你一趟腳車無？講該恁細了，用曉騎哦。Jadi講該膝頭啊，拄到該車手啦，有个烏手哦。啊，所以𠊎撿第一，講你買趟腳車分𠊎哦，講啊。Jadi係sementara waktu kan，該時間kan吂到該，吂行到該去。Jadi該晡日，這下撿rapor啊，撿第一啊，還愛拚死啊，拚日拚夜，拚到跳冷啊，買趟腳車。這車了，買貴哦，kawan，買分佢跳25啊，無減哦，係減到5萬盾啊。Tapi這腳車个款恁強，因為佢merek，dari佢merek，這SNI Atlantis啦。Jadi愛叫你來做啊。愛分隻過分兩禮拜做。Jadi生啊，各人各人啊，Tampalak有个sepeda。這係毋係dari一個sponsor來个kawan，毋係dari keluarga netizen个kawan。這用這來个啦。這啦。用汗去搞个啊，毋係用嘴去講个。用汗去搞个啦，毋係用嘴去講个。這毋係摎查下你啊，樣樣。佢連連四磅撿第一啊，dari 32隻siswa。Berarti kan老師kan毋會啊。Bro, kenapa baru live? 早晨啊，kawan。自家做事，有時間untuk自家live，有時間untuk自家，有時間untuk自家做事个live樣个嘛。Karena kan自家都，kita ini一隻樣个意思講，一隻pejuang, perintis, tetap都愛去做事。自家毋係啊，你得尋食个人啊，啊，你得自家尋朋友个。自家話毋像該一部分人，kemungkinan都个nasib過好哈。意思講到佢毋使做都有食，搞自家無做kan無食个。自家都無恁多裡頭親親切切啦，無恁多親親切切在台灣香港。𠊎乜講你聽啊，該生啊，也係做甲做天光个咁，都有做，係無做，才用了。Jadi生啊，該天就个恁公个，該天恁公个啦。佢兜自家愛有一個，你生啊，pertolongan，pertolongan生啊，自家tanpa kita sadari，生啊，自家愛相信天个，你相信講。Teman講，自家愛相信天，karena doa itu sangat baik个樣啊。你該今日kan memang menghadapi該像𠊎師傅會撿第一哦。𠊎都係買這腳車吧，會尋鐳啊。Karena看該分數，該nilai分數有人恁呢啦，該di atas rata-rata啦，90零， 95、97、85、70零樣啦。哦，你毋使講，𠊎就分佢檢去哦。不過這下佢rapot對對，檢佢rapot對對檢第一啊。人病毋做，sementara自家janji了佢哦。自家janji了佢，像自家janji了佢kan umpama kan。這个只係𠊎跟𠊎老意思用latih个老師啦。Jadi自家didik師傅啦。你無點puji个師傅。師傅咧，你愛拿sudut kan佢，你愛拿來老人家像像樣啦，像像pandang佢sebelah mata樣啦。Sepertinya memandang dia kayak sebelah mata, tetapi kita sayang, kasih sayang itu tidak perlu harus kita tampakkan untuk dirinya. Makanya，𠊎師傅biasa ya，恁多定定時間用意思用remehkan用啦。Padahal kan sedikit kayak dorongan. Anaknya pintar. Kalau bolo, kalau gimana? Oh, kalau bapaknya bolo-bolo，有樣。𠊎在想𠊎咬啊，𠊎在想𠊎個牙就無讀無書啦。你成個𠊎師傅話分佢讀書，supaya佢曉進，毋會像𠊎恁樣啊。啊，這裡得了，kawan。𠊎kadang𠊎kan，𠊎這，你講𠊎會先恁setuju啊。Biasa makanya kita sa，會使自家電子龍、空龍，你買龍樣啦。Kadang𠊎都sadari樣啦。真人mana曉時辰，時辰來去講話哈。真人，真人啊啦，佢講出一句話啦，佢想過兩三時，正曉出一句个口話啦，个文化講出來樣啦。無讀書个人話，佮有讀書个人話，講話話beda。Kalau gitu, kamu pandang tampalak satu mata, pandang sebelah mata. Yang sebenarnya kan juga ada dorongan yang dorongan untuk memperbaiki diri. Yang jika mau juga講人yang kita benci, kita tidak ada pernah membenci manusia yang kita kurang suka itu dari sifatnya. Kan人人都有嘛，kan人都沒salah。Karena人死kan賰到隻殼，賰開個性，你鬧佢都無用，你無鬧佢乜會死啊。Tapi自家，佢个tingkah laku樣啦，毋係鬧个人，你無salah過。早早去，該本日早早𠊎都想到了，想到了。無，這是啊，你得摎兩個東西，用摎一個，摎兩個東西，tetapi dijadikan satu untuk來beradu樣啦。像佢biasa往擺，所以往擺人，往擺人恁keras啦，恁keras。佢來立該个意思到，該个師傅menggunakan kekerasan樣啦。Sebenarnya itu tidak perlu harus ditunjukkan。毋使要拿，untuk lihat si siapa，毋使要拿用啦。你無salah啊，講。你惜个師傅了，自家惜个師傅了，無惜出面分佢看个，無个kalau你惜佢出面啊，惜出面分佢看，你毋會分佢做事。所以講呢，你知道，你知道啊，佢都恁衰過分佢做事樣啦。怎麼个，該是無拿愛兩萬衰過。Karena didik落一隻樣个啦，一隻militer樣啦，落一隻militer啦。佢爸無講你係哪儕師傅，無講你係哪儕个倈，會總統个倈本juga，你都還會怕哪妹啊啦，哪妹怕過，哪妹就是愛跳當跳下，也係愛打幾多十個來啦，而且didik人嘛，tapi毋使要用kekerasan樣嘛。像biasa，幾多儕kan毋知。像有一部分人kan，佢來用佢pandang自家樣啦，佢pandang𠊎樣啦。像𠊎細細個，𠊎跟坐到𠊎細細个帶佢做事樣。樣般細細帶佢做事，帶佢做強強个樣。意思這50個來佢無本事鬥，該50個來話，來拆佢到恁樣，分佢鬥鬥樣。Jadi，你melatih頭來第一，melatih佢个fisik。第一教佢學拳，第二melatih佢fisik樣啦。Jadi，佢會知兩班喊無苦樣啦。這係乜paksa啊，tapi個人個人个didikan啦，就係𠊎kan。到今晡日，像今晡日kan。Jadi, didikan yang baik akan membuahkan hasil樣啊。像今晡日全部變到全部各儕各儕做啊。樣般𠊎講變各儕各儕做，𠊎倈佢个單儕做，𠊎老婆佢个單儕做，𠊎有个𠊎个單儕做。你記得didikan yang baik itu membuahkan hasil樣啊。像𠊎didikan係恁keras，tapi keras到無講到有anarkis个。Keras到了，di dalam一個，摎一個，啊，你个，摎一個戰爭樣个啦。自家摎該個戰爭，自家matikan自家个hati nurani啊，matikan sementara, karena untuk一個perjuangan啊，尋一個喊到佢个kemerdekaan啊，樣个啦。Jadi，你兜kan，你兜佢kan，哪想啊，佢hanya曉看，佢hanya曉看，佢个nilai pandang untuk分自家樣啦。𠊎知biasa佢兜儕樣个，有兜喊到kampung lihat啊。𠊎biasa像untuk𠊎樣kan，像𠊎kan biasa自家做南，ataupun caku、割禾樣啦，𠊎乜juga帶𠊎倈去。你知到麼个fungsi，到麼个，佢這個fungsi吧，agar ke depannya tu，佢做緊事了啦，佢都毋會冷死忒樣。Jadi，自家mendidik dari一個masa pertumbuhan, masa kecil樣。這喊到agar dia mengerti，兩班喊到做事。到該日本佢做20歲時啊，到日本佢做到20歲，佢交隻番婆時，佢敢甘願養个哇？養个一兩隻細婆時，佢敢甘願養个哇？Karena麼个？Ya, karena佢kan變冷死kan哦。你莫相信个，學拳嘛愛3年，學爛嘛，三下四就爛了啦。你曉得愛講你講你幾擺？人家來biasa佢也做，朝晨頭，佢讀書轉向厲害，佢朝晨頭也做，做到kebanyakan來啊。厲害，masa juga dari SMP到SMA，mungkin SMA juga還吂有做麼个哦。自家乜講講人啦吼，kawan呀。自家乜吧講，人家大人juga還吂講過有做事哈。Tapi𠊎倈仔讀SD做事做厲害，讀SD做到厲害，佢个mandiri佢毋係該討理討樣啦。像無做事kan，tentunya該討理討哈，著个哈。該討鐳，理討鐳，樣啦。Jadi, ya, gimana pun lebih baik itu kita sendiri bisa menghasilkan daripada𠊎自家didikan kan分佢樣，分佢先去練个膽，分佢先去beradaptasi，兩班敬重，兩班對人樣啦。該算到，該係算到係，像今晡日樣形啊。Jadi，啊，該啲juga有開好个untuk分自家樣形啊。佢兜儕kan想到，佢兜儕想，你看該細細伙樣，細細个佢做事。Dari，kan dari讀讀3號SD下佢做事，有人讀3號SD做事。𠊎來3號SD做事，正好行攏攏總總佢會坐輪椅咯，tapi會坐壞車，會坐邪車，正个噴火，噴火佢來無加了啊，佢那个啥子坐樣啊？Jadi佢趁勢啊，jadi佢啲把理理啊理理啊，到你根本就佢笑佢無做事，把笑成無了樣。Jadi過了佢，apalagi佢較曉menghasilkan嘛，佢笑成有頭了。有，像有兜人kan，有兜人，mungkin啦吼，kemungkinan besar啦。佢敢食樣个鹽啊呢？毋敢擔樣个飯樣个啦。所以上下自家看你真在理這社會樣啦，恁生氣啦，恁生氣有無？Mungkin吧，上下自家想起真啊，毋會多佮人，毋會多佮佢講樣啦，毋會多佮人家恁多講，因為到自家佮佢講嘛，semua itu boleh dikatakan nol besar lah樣。一個perumpamaan aja dah. Dari jika ke didikan yang baik itu membuahkan hasil yang baik kan lah. Maksudnya mu dan kasih contoh dan bagus buat anak-anaknya. Kalau kamu tipis nak ko tak paham, jadi ngai bantu. Ayong講啊，講，人家講啊，jika engkau menanam nangka, ketika nangka itu masak, dia jatuh itu dia tidak akan mungkin sampai berpuluh-puluh kilometer yang lah. 你種啦，種一隻，種齋，ataupun榴蓮，也係polomet樣啦。佢跌下吧，佢彈毋遠樣，佢話切个半彈。Jadi這話人家講下無？我頭先自家講啦，buah itu tidak akan jauh dari pokoknya yang ini. Lung Pak Gadai masih ada utang Indomie sama masa sama看毋清楚。現在下呢komentar kan，家己上頭。Jadi sama ya, saya juga hanya sekadar untuk berbagi lah kawan ya. Karena自家本擺自家个老人个didikan juga都係樣啊，karena自家都細細都dilatih，摎一隻鞭子樣个啦，鞭子啊，鞭子。人話有一隻，人sebenarnya人話像个鞭樣。佢有个prinsip，佢有一個ketegasan，過了佢都曉menghadapi berbagai lingkungan, berbagai medan樣形，鞭啊樣鞭。像𠊎biasa𠊎自家撿啊，撿个contoh咧，切像鞭樣形。該鞭係在這世界係恁pengaruh啊，pengaruh恁大啊，該這世界。因為佢都udah dididik，佢都變隻pasukan-pasukan yang terlatih，變一隻pasukan-pasukan yang ulet樣形啊。Jadi自家生活係樣形，latih佢啦mandiri。Latih佢毋使有自家kasih sayang話，毋使有tunjukkan untuk分佢看。Kalau自家tunjukkan分佢看，jadi吧，佢變一隻人嘛，恁manja。佢manja咧，到佢大人做事，佢自家人樣啦。想欲个爺哀頭那佢又毋來管啊。佢爺哀頭那啦，佢爺哀頭那佢敢拿，佢講佢那記啦，那記佢變做當去啊。開始時候啦，因為就係dari didikan tu無个salah。Tapi各儕各儕人啦，吼，自家毋好講salah个就會得啊。Karena有部分人kan，有部分人佢都生生，係話ujung-ujungnya，係話ujung-ujung啊，該都無講，該都無。該都無，因為到在這世界上，Tuhan yang nyata hidup di dalam dunia itu adalah kedua orang tua kita. Tuhan lah. Nya sakat nanti Tuhan lah. Sebenarnya Tuhan itu ada di mana yang dah. Tuhan itu ada di mana-mana yang. Kalau你相信，kalau佢有哩，berarti佢就有哩yang。仰般講，佢有未？佢有哩，佢就有哩吧？Berarti就有自家心肝肚哩yang dah. Jadi yang Tuhan yang nyata hidup di dunia ini siapa? Saya自家个，自家阿爸，自家阿姆yang。同埋佢都sabe講个surga itu di bawah telapak kaki ibu yang ada. 同埋會毋係di telapak kaki ayah啦。同埋會講到di telapak kaki ibu yang啦。Karena个樣个，个像阿爸kan个，佢kan diajak berjuang juga。个jasa juga恁大。个jasa呢juga恁大樣，kalau像一隻阿爸樣啦。佢kan diajak berjuang。个jasa juga恁大哦。Tapi阿姆juga恁大咯。Karena這个自家阿姆啊，佢看自家啊，9隻月過10日啦。9隻月過10日，jadi佢个時辰點鐘上ya mungkin幾多幾多一工定啊。啊，有兜時看牛胎了啊，看到12隻月啦，sampai屋下肚裡爬出啊，爬出欸，無通个對，變下牛啊，變下牛咧，用个嘴去咬个草咧。Karena麼个佢memperjuangkan个細貨。意思看牛胎kan，你喊到，你講cerita turun temurun啊，樣形啊。Jadi kan看牛胎，看牛胎都，愛你屋下肚裡爬出，爬个無通个食下草樣。你食下草啊，無，佢都把佢會裝了樣。你kan喊到人講bertuah樣啦。過了自家啊，食了佢个心頭血啊，跟奶水跟心頭个血變个啊。自家食佢个心頭血啊，juga食忒半年啊，該肚屎肚个啊。Mungkin話佢會對到啊，該兜佢無保護，該腳會斷，話佢無保護。Mungkin佢係還有保護，該隻肚屎樣。所以該肚屎話會看到樣啦，看到kan，可能係佢看到，mungkin話佢都來个細貨肚落，會無用喺度啊。Jadi，佢mempertaruhkan佢个nyawa啦。佢坐佢死，你細貨佢救生來樣形啊。啊，kan恁多个kejadian樣形。意思，你細貨了，半路裝毋出，tetapi佢敢夾一个keputusan， tindakan佢驚怕佢無去啦，jadi佢坐排operasi，來割，biasa个肚屎來割手啦，來割樣割，ya，意思講sesar啦。Karena佢話memperjuangkan自家人啊。Jadi自家兩班好對佢無啊，apalagi那意思講到，講到，也自家無分佢鐳吧，都無分佢啊。自家無本事分得佢啦，都無結佢樣形。你笑對啊，kawan，你講你幾擺？Apalagi那拍kopi佢都樣哈。該會，該毋係講請對人嘛？該毋係請對人嘛？對人，人都menganggap，該都一個suatu kesalahan yang besar，該都變大罪責哦，dari人个pandangan。對个咩啊，就會大罪哦，apalagi對天對地啊。又會對，全都會對哦，karena你把對去無樣个。Adanya dirinya, baru ada kita saat ini, ya. Tapi自家這間差毋多自家mengambil一個kesimpulan樣啦。Karena這兜吧，自家memang最少愛來學習樣，mengambil suatu kesimpulan yang tidak baik, yang tidak patut untuk dicontoh, ya,自家juga愛來學樣啦。Sehingga自家曉看dan juga bisa merubah自家个diri樣。因為kan無人本事rubah自家个diri，hanya diri kita sendiri。Tapi這兜自家這隻樣个這社會裡啊，這社會講咯，講到這社會啦。講這面書都用講到啦。講到這千里眼順風耳樣啦，啊，di sinilah tempat untuk kita berinteraksi, berbagi suatu hal-hal yang baik. Karena saling berbagi itu memang baik. Tidak ada kata-kata lain yang saling berbagi itu bukan merupakan materi ataupun bahan makanan pokok gitu. Kalau ada hal-hal yang bisa, kata-kata yang baik bisa untuk memperbaiki orang, itu juga termasuk suatu kebaikan, kawan. 像𠊎biasa，𠊎食酒，像𠊎這兜，你食酒，𠊎食，在有樣食酒，karena𠊎知了無，𠊎毋使要tawarkan你兜啥樣。搞食飯啊，哦，kawan，食飽吂？食飽飯吂？搞吂食飯，先食飯。因為𠊎食酒，𠊎食tawarkan你啥，因為了𠊎知無呀。了無東西嘛，毋使要tawarkan分你兜啥樣。Kalaupun你會死karena了酒，你把無害人死哦樣。Kalaupun你會壞忒，dikarenakan了酒，你把無害人壞忒樣。Nah, hal yang buruk itu jangan kamu tawarkan pada siapapun. Cukup diri kamu yang merasakan aja. 你曉得要講哪講你咩？Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini 差毋多會Natal咯，差毋多會Natal，會過新年，又過年，一年無幾多呀。一年過了一年，年年賺無錢，衫褲拿來練。這年真正會著假龍包个。𠊎試著今年个樣个無？啊，這兜一開這个自家有得來尋自家前途个啦。還試著，真正係問過，semakin tahun semakin sulit ah. Yang ada tu hanya bisa bertahan. Kan有做有，yang hanya bertahan. Jadi yang susah ini pandai-pandai kita, yang miskin itu semakin terpuruk, semakin terpuruk. 因為到這下啊，這个咧，這儕人都恁多啊，長都無，長都無樣个啦。像𠊎看Lisa，佢都saja juga，日日過日日哇。緊menghadapi這个佢个keseharian樣啦，做tukang个人，有兜佢做別樣个樣。做割魚啊樣，因為兩班啦，兩班講苦啦。Sedangkan該大頭家个人，佢行个property人呢，行裡頭，像佢行10間屋係pengaruh恁大哇。像佢行10間屋搞了property啦。Pengaruh untuk該這隻，像𠊎這kampung嘛，pengaruh恁大哇。因為係講佢行10間屋，啊這人嘛，mungkin會分佢減去半百儕樣啦。係叫啥全部有事好做，係叫啥無行屋啊，啊這人嘛有个恁多走轉來分nganggur樣啦，你割盡了樣啦。啥看佢都啥有个知道，mungkin佢看自家好啊。Tapi自家juga看佢好。Tapi𠊎知佢个keadaan樣般形。因為佢還係屋aja自家看實。自家毋講masalah，哪裡ukur dari屋。Karena佢个mata pencarian樣啦。OK，曉做tukang，mungkin佮人家湊貨，人家湊貨，日日100千樣kan。Hanya untuk該100千啊，佢都mengharap， berharap有人去兼佢做事樣啦。有人兼佢去做事，意思喊用佢个力來摝simen樣。Tetapi這个keadaan行到kan tanam sawit aja lu。𠊎毋係tanam sawit。毋係講毋係，mungkin生林試種生豆樣啦，生豆好了。該sawit自家無恁大本嘛，自家毋曉講到都會種到多樣。該把毋係講恁會打理東西喎。該係selama dari該3年嘛，你先menguras dompet lah. Kalau 1 hektar，佢3 hektar吧，愛有500條種sawit。種sawit ada，佢3 hektar吧，愛有500條。Persiapan cadangan untuk佢兜buah pasir啊。你無錄到看人種係恁貴哦。Jadi𠊎吧，dari這先生啦。這先生kan講，memang係這下佢係panen有該500條mungkin賺本了哈。佢kan做先生，佢種到3 hektar。3 hektar sawit，喊人開山，喊人種，喊人伐草，喊人家，這个masa-masa个知識了。佢一下種啊落，一隻月、兩隻月，一隻月、兩隻月，落肥个咧樣啦。這个曉種sawit个人佢係恁知嘛？你無hanya講種sawit樣。該種sawit你種个1000 hektar，hanya你sawit講1000 hektar樣。Tapi自家kan swasta，自家毋係開大PT，毋係開大perusahaan啊。該你無肥分佢食，你毋免到佢打錢呢啊？Mungkin吧，佢打到个棚芎啊，你知棚芎啊kan？該芎有出，tetapi該buah吧無樣形啊。Karena麼个？Karena佢食个吧，毋夠啊。其實有，你識知吧？該愛分該樹細下來，愛分該單單大个，愛分該个masa aktif，masa aktif，過了佢落panen raya，用麼个用麼个，你大本嘛，个話。Sehingga你大本tanam落了，佢正曉分你hasil吧。你講用種啊，種種種，个全部人都曉種，𠊎都曉種。Tapi𠊎kan想，這个無用个本事啊，該係恁大个modal。𠊎叫你種幾hektar啊？4、5 hektar啊。𠊎種𠊎係種恁多，𠊎種有100個頭用夠。該100個頭你打理啊，打理到了，打理到好好啊，佢一斤啊，也本事80 kilo。你種5 hektar，無本事打理有用無？你係全部愛用人个力啊。係講你个山肚會種到，用無肥仔，用無肥仔去出，atau用个意思講到，無用無加啦，用無加撿个子，用个細無加啊，撿个子撿出來，正oper个大無加去吧。該係無恁貴啊，你無搞錯啦。Karena佢兜儕有鐳啊，佢有鐳佢kan請到，kalau𠊎 像自家無鐳弄死人，自家恁樣想，𠊎想，有無有本事，有本事無？有本事無？意思講到，untuk來用个rawat了佢3年樣啊。其實毋係一下子時間嘛，該係3年時間係，你點燒你都毋捌，你點燒你都毋捌，都毋捌，你燒到黏啊，燒無鐳好燒。該真正中部啊，人其實毋係恁樣種啊，佢先學个書，讀个書啊。佢個人个知識後，佢愛个pelapa，佢一下buah pasir，該可以來panen無，樣形啊。Atau你sawit兩班500米，佢stress樣。你種東西全部愛學个書啦。你無學啊，毋曉。你恁樣講樣，該bibit減到，該kecam，atau該kecambah你減到，你種下去，種下去，種下去，種下去。佢搞大半年啊，該吂多人種咯，毋著過了全部出完過。種三四hektar啊，該𠊎知道，佢種10年，毋係鐳，毋知幾多鐳。Jadi，該粢粑全部打棚種啊，佢免到種啊落啊，毋使落肥咯。該sawit个肥一滴包个鐳無700零千啊，apakah今下你種120頭sawit，apakah cukup一包肥樣？該係恁大modal，該係夠大鐳無夠？係講樣，係講有本錢个人，佢就種緊佢較清到。該幾M幾M人，鐳幾百條幾百條啊。該佢種个幾十hektar sawit，大家佢都知道。該都恁閒个啊。因為該cadangan untuk 3年嘛。該cadangan untuk佢3年嘛，還lebih樣啦。有兜人个sawit佢無本事，但係這佢敢買落來，買落來佢一下，一下papas，一下papas，拍下牆，佢就落肥啊。落肥2隻月，佢籽一下出，一斤一日可以40 kilo、七八十kilo。該sawit只係講佢rawat到好个啦。佢一擔擔啊，可以80 kilo，你相信無？啊，該還無，佢都種个人吧，曉rawat个人啊。該麼老自家人樣个啦，自家人kan dalam tu situ，di dalam tu situ，dari該麼看佢下，konsumsi到，無麼有gizi，無麼有vitamin，食到毋好个，該來這樣个啦。Jadi該細貨養出來，乜瘦纖纖哦，變busung lapar哦，該來這樣个啦。Jadi該个waktu佢看佢下啦，佢把rawat到毋好，所以老sawit樣个啦。哦，佢有年零啊，menghadapi這，啊，佢愛兩百千，有2年了，佢兩百千，有3年了，佢兩百千樣啊，佢泥愛兩百rawat樣。你係毋係先種个sawit哇？你先rawat个泥。个泥你rawat你咧，你種个sawit，將番學rawat个sawit兩百千。你恁樣都種，𠊎就種4 hektar。叫你3 hektar泥分𠊎種个，𠊎毋好。𠊎講吂曉，你个5 hektar，該你種了啦，有个hasil，啊，該正來看，你講，你吂好langsung種哦。𠊎明顯，你講，該佢一下生啊，本來倒了難倒。佢生有3年，會倒下都三樣下，你愛rawat佢無本樣。Jadi𠊎講，毋怕等佢盡頭啊，等佢盡頭，mungkin該下sawit無價，該人有價1 kilo100千來講，你有三就个可以个，jadi毋好來倒了手啊。該係5 hektar分佢了手啊，種sawit種手啊，你本身種緊下變大山路啊。𠊎講你話無本錢嘛，你無種sawit。你个sawit，該sawit mungkin嘛看毋到，你都細細條个樹椏，你都草啊，實吂鼓掌啊。該係你喊人伐係1 hektar係愛幾多，幾多儕人伐？Sawit 8, 13 tahun baru bisa satu tandan 60 kilo, 80 kilo. 佢得係講5、6年，6年，5、6年了，佢曉了，曉有80个咯。佢看佢个日本佢識个買東西樣啊。該你還愛用个該時日本佢樣，哪曉？佢kan有个配了，配吧，恁強樣啊。有都搣个字大大粒啊。就無識到，有兜佢曉打了，佢曉打。這个少一把老人家kurang gizi樣啦，个肉無買腰，个皮樣炒辣炒辣，都丟丟粒樣啦。該隻老人家無送lapar樣。該把種到啊，等佢冷。有兜佢曉殺種kan，佢弄到，全部下个阿運都落去kan有人家愛買个sawit山，蠻便宜。Sekitar𠊎試到5 hektar啊，5 hektar佢樣賣30條，較便宜kan。Tetapi个sawit佢兩種，佢4 meter種一頭，4 meter種頭，4 meter種頭啊。該你落幾十包肥吧，又个percuma，該sawit都會stres啊。你這咩人會stres吧？你个tumbuhan juga會stres吧？个葉葉臭臭个，佢乜會stres。Itu pun harus pupuk dengan maksimal puluhan. 你人種啊，無打啊，3年冷啊。Jadi佢無落肥啊。上下叫啥講種sawit，佢弄到種啊落啊，佢會打，像个榴蓮樣啊。像榴蓮種啊落時係哦，幾十年啊，佢會打，佢个會打了啊。這sawit係無啊。Dan dengan bibit yang bagus係，bibit強个bibit，都恁強，種到恁強。𠊎毋會種sawit，因為𠊎知啊。這sawit juga曉membawakan佢个keberhasilan，像這下kan，一kilo 3700都無salah，3700一kilo。Kalau佢本事panen到一truck車kan，請係鐳juga啊。Tapi係个perawatan無本錢毋夠，你種3 hektar aja都無panen到truck車呢。該先生个1 hektar aja本事panen ton冷。1 hektar啊，本事panen ton冷啊，差不多2 ton ton 8冷。像該个，該兜人種嘛叫讀个書樣啊，你莫搞salah kawan。這dinas pertanian个書啊叫讀个，你hanya untuk種樣啊，該你乜去種，然後你種一開菜樣，然後種菜樣啦。種菜kan，你種了hidroponik个菜啦，種了hidroponik个菜。Jadi你莫看佢hanya alirkan水啊，但你去想alirkan水，但你去，哦，你買到个paralon可以，可以來開空，可以來tutup，可以來alirkan水。該水个啦，該水佢个有个pH，係个pH毋強咧，ndak cocok untuk該菜，該菜話打到話毋強，該菜話毋曉青青啦，別老發崩平發崩平啊，過了佢分个蜂去咬佢，分个蟲去食佢。Biasa kita sa種kan，佢用个台啦，用个台樣做屋啊，做屋樣，佢都落去種，該日頭還有落。Tetapi佢个水yang dialirkan咧，佢有來放藥啊，佢放pupuk啊，佢siklus佢曉一上一下，一上一下，一上一下个，佢水吧，佢來來去去，來來去去，來來去去樣啊。人家種个hidroponik个，个山椒都用嘟，你去用个嘟去種山椒。用了aqua嘟樣啊，佢使个用扁墩來種，用扁來種，扁墩來種，乜用泥嘛，佢乜用泥嘛，用水啊。Tapi佢，你係用水種，kalau你曉種這樣，佢都啥，佢都啥話種个東西人吧，佢把就讀了書了，你無讀書个人吧，你無讀書个人，你還係自家講愛種，你去種。你做麼个看？麼儕佢會，佢曉，𠊎會毋曉，你kan用到他，佢kan用屬於種。Tetapi佢曉到話，佢有開pengalaman，經驗啦。經驗，佢知吧，佢讀這書个人，這个，這把用水種，該水个200米先，佢先olah个水。該山椒，該山椒用很，山椒kan，佢个masak个用，佢用種啊，jadi該山椒還會徼轉來，用徼轉來。你看該大地方啊，看來日本啊，該日本種東西啊，愛學咧，聽咧大結个，makanya佢都係大結个米話先潮。Panen raya。Panen raya佢啥？佢把毋係先，佢把毋係先用个，佢乜hanya請種啊。佢就berdasarkan dari一個老人个mata pelajaran樣个。Jadi佢先rawat个泥，rawat佢个泥，哦，佢个kandungan，佢个kandungan个泥kandungan，佢个zat asam幾多高樣形啊。Jadi這个kandungan zat asam咧，佢先降下來，降下來咧，佢落肥啊，落了肥咧，佢落个bibit啊。這山椒啊，應該種个山椒啦。Bagusnya belakang rumahmu cocok ternak babi kampung lung. Ka babi kampung mang jong, jong ka Thai ba jong chu. Jong ka Canada chu lah. Ka busi jong Thai, Thai lu dah. Lo ka fitness li. Lo ka fitness li jong hini dah. Kampung chu ni jong dah. Ka mu kin chong, tu siu kin Thai. Jit nyit, ni pun ki sit. Ngai chiu, hai kong ni pun ki sit yang lah. Ka zat teu, Thai zat teu ah. Ka Thai zat teu kan an chung, ngai chiu pun 20零kilo yu. Kalau nai chong lah. Ni piong 中椒樹, piong siang ngo, piong ka mau, ka ampas tahu, piong hong, piong li tau choi tau pun ki sit ah. Jit nyan jong tau ama, ka mu kin chong, ka tu siu kin tut nai, ka bu sinu kin ton, lo ka buntal jong hina. Ka ni nai chin, chui to wa, ka si sat wa, ka si mei chon lui. Chui to wa, ni nai chin wa kampung chu wa 40零kilo. Ni jong mai. Ni jong li kampung chu bong pai chui sen jong sen jong kampung chu. Hai ka jong le nyuk chu. Ni pun ki sit to ho. Pun ki sit to ho, mbai ngo do ki. Ki siat nyat, ho yi bon 80 kilo, bon 100 kilo. 100 kilo ni kali, 100 kilo ni li ha ni kali ki 7萬都好啊。你係準有100個錢，你kali ki 7萬噸都好啦。像佢使biasa kan講8萬零噸、9萬噸樣啦。𠊎每kali都恁多啦，𠊎kali ki 7萬噸好，100 kilo一條豬吧。Ka, ki rata-rata 60 kilo、70 kilo吧，都會下死人死人樣。Ka你種个一年能50 kilo都買。Ka wa sama juga. Sama juga kita ini mengerjakan segala sesuatu tanpa rincian yang matang dan juga無一個應該講算法啦，算法想法啦，ka akhirnya apa membuat diri kita capek ya. 你係無努到，無努該一下出吧，也錢个鐳吧幾多个。該你買一包个，買一包个ampas tahu，一包用你一包50 kilo kan 七八萬噸。可是每一日還係一包，該每日來買。每日來買嘛。10包，你10日買10包啊，10包800千，你用算个。不，你食到一年落去啊，你來算个。你吂講算你工，你个工哦樣呢？你吂講含人種，一日你分佢，你，哦，你講𠊎種豬啦，一日種3日，𠊎分你100千哦樣。該一年分佢種啊嘛，想个工錢都較少啦。吂講要豬食个，想算你个工錢都用个啦。你自家話無做个，無也無食。該話算到，意思講咯，講到樣啊，該毋係一個perhitungan yang matang樣啊。係𠊎種个kampung豬啊，先到，先到種。該種落个老鼠子樣大樣啊，懂無？這kampung豬種佢，種佢本年啊，係像老鼠子樣大樣啊。該一下頭那骨，該頭那爆笑啊。有當有大个kampung豬啊。你種一年啊，像腳邊大啊。像腳邊大啊，你一年啊，該生生有大，係有到你種老有大啊。佢最大係60个咯。到該佢80零个咯，無人來買咯。你知因為麼个哦？因為咧kampung豬啊，佢一食啊，佢肚屎啊，用拖去，該洗面个落啊落，落啊落，該把無人愛。該種豬啊，無人，無食緊吧，無人來食个。無人愛買了啊，無人愛買來買啊。該買豬个人佢哪認真，該肚屎啊，就佢哪potong，佢想个該肚屎啊，最無啊，本事，該落該，該肚落一把錢个長个都買。該豬場又買幾多鐳呢？呀，啊，佢mungkin dia 20零个咯，mungkin dia sai買食，買冰啊，買豬啊。該到kampung豬曉80个咯，你知佢變麼變个球變啦，圓圓啊。佢驚啊隻，佢驚啊隻，佢驚啊隻，把手抽落去哦，落个斷樣个呢，佢目珠眯抽啊，佢會好食咯，該東西，佢會強食咯，該一湯開个油連噴啊。你該食咯，該你買麼儕，該人都毋會買啊。像你養个吊肚豬，吊肚豬無肚屎豬啦，無肚屎豬啦，意思講，佢都langsing-langsing，tapi該，該肉啊，紮啊，padat啊，該肚屎啊，毋會像該kampung豬樣个。𠊎養咧，𠊎往擺𠊎，𠊎養个豬啊，就𠊎知佢，𠊎知佢，這日佢走風，𠊎放落去，同佢搞3日，佢每日每日每好佢養啦，𠊎都係知。可能𠊎話，哎呀，先學啊，先學佢就反正𠊎先難種啊，𠊎先難種啊，有兜人个豬嘛養子个，佢種个半隻禮拜啊，食緊會時養種。食緊會時養種，sebetulnya嘛毋使都種。Jadi厲害，頭下你愛種，tapi你愛拿來，拿來catat。我今晡日，𠊎放佢落該欄个該豬哥3日atau 5日啊，該catat下去。看你條啊，佢正時養種自家算个日哦。像人咁算到，masa个豬會算到樣形啊。因為meleset，meleset吧，meleset幾隻點鐘，meleset三四隻點鐘樣啦。有兜人吂養，个豬吂養，因為豬養三幾班，翻來翻去个豬子啊，隆隆中中，被扎死真多樣形啦。有兜扎死半十條樣，jadi叫啥？Padahal吧，佢个四五日正養樣形啦。四五日正養，佢每日个豬欄佢都種。該往擺个豬欄入啊，𠊎切mengamati，mengamati个豬啦。所以𠊎把年來學，segala sesuatu itu做𠊎pelajaran啊。像佢人問𠊎个豬，佢來去教，佢驚死種話，𠊎知無？个豬牽子，牽3隻零日。牽子啦，牽3隻零日子。該雞孵春咪17日樣。該雞孵春啊，dari佢生春，生佢無生，佢就孵，17日都變雞子。你問到𠊎便宜無？𠊎都mengamati樣，mengamati。𠊎像𠊎愛拿，你應該𠊎知吧，𠊎來學。試到吧，𠊎毋會講到，毋會講啊，時間个後來，後來hanya menunggu hal yang tidak pasti樣。該你个想咯，你个feeling你想咯，佢kan mungkin佢會將我用，kan。該豬个東西，就該肚屎痛啊啦。啊，到佢像佢會將啊，佢會盡閒嘛。你問盡閒个話，佢馬上馬下，馬上馬下樣啦。佢會尋開位untuk嘆，untuk嘆个，像个山豬kan，像个山豬，佢kan山豬，kalau佢養啦，佢係做个大个先樣，佢吂養嘛，該5日，佢像佢會養啦。佢今日都草啊，種蕉葉啊，你咪樹幹咯啦，佢噗噗抽啊，噗噗抽个肚落去啦。佢个六嘴咬，咬，咬，咬，咬，佢做，做个大个先。咁，有兜人話佢問到佢用紙哦，其實無啊。Karena佢kan juga有開naluri啊，有開naluri。Sehingga話，好，自家豬欄都落去做到kan。佢無麼个東西哦，尋佢話無結無煞，佢意思想愛用麼个東西去做樣个啦。像講𠊎kan用該印布去改，該印布會對手來。該印布本來對手來，會抹手，抹手了佢抹細窟細窟啊。佢愛kumpulkan啊。Jadi佢愛翻水，用該布線洗洗佢好好啦。佢會做開，做一開東西，分該紙洗洗恁好樣啊，像該狗樣啊。像該狗樣，探講下用紙kan。探講下用紙。其實毋係langsung用个泥去平平嘛，佢先拍一窟啊。佢用該泥咧，佢用該布線去搣，佢把用該嘴洗洗洗，佢把，jadi該紙吧，會惹麼泥灰啊。你無看佢動物吧？Tapi佢有一隻樣形喊麼个？Rasa kasih sayang，有開naluri啊。你看該豬養豬痛啊，狗養狗痛啊，該狗係真食紙哦，該豬就該真食紙哦。你該豬子你做个，都佢食个你去做个，結尾會尋罵咯。結果你做个紙乜賣。該意思有講，講該種豬下，該豬吂本本个啦。該紙一隻，該紙一隻啦，用17條啊，𠊎嚇到豬啊，用恁多紙啊。Makanya，𠊎知該咩人嘛，該咩人該妹妹就正有水个，一二三四五六，佢六隻啦，正有水个。有到八隻，有到10隻，該豬人係beda-beda啊。有到12隻啊。係乜hanya八隻个人嘛，豬啊。有六隻啊。有六隻，有八隻，有10隻，有12隻，樣个啦。Kan kiri kanan一隻，一隻，一隻樣啦。你𠊎跟問个老師，𠊎問个老師，老師啊。𠊎sebenarnya看豬，愛兩問看，dari佢豬子哈。你看種豬種恁久人，講係講請𠊎知啊，頭來第一，你買豬子啊，你看佢夾大大个，佢腳棍大大个，你買个豬子，你看係講你買个馬，你變轉來看佢肚屎。像佢一殺六隻个人，把你个豬啊，你有種多子。係講你看到佢有10隻个人，有八隻，到有12隻樣个啦，12隻人啦，佢種子恁多个。Jadi該鋪𠊎去買个豬啦，memang𠊎全部來看，𠊎來teliti吧，吂係真正係有樣个貨講个買啊。𠊎叫𠊎條豬嘛，大豬嘛啦。𠊎看佢腳有个係恁大，該佢全部有个佢腳大筋啊，tapi有兜過細筋哦。該12隻人來買作轉去啊，𠊎買12隻个人，該條路10隻啊，个人啊，你係毋係講買，你還無經驗啊啦。佢12隻人啊，佢本身種17條子啊，嘛你个人个毋夠咯，毋夠分佢食咯。愛買啦，愛買啦，自家沖人頓佢食啦，用人頓去分佢食啦。不過用人頓去食吧，無打緊係用个土啦，咪就會水母啊。Karena吧，𠊎知个吧，ke depannya吧，ke depannya吧，這就係𠊎个前途啊，ke depannya吧，這都係曉membela𠊎个keterpurukan啊，這个至少佢不穩啊。係毋係不穩，mungkin𠊎打波咧，𠊎做豬欄做臭佢，𠊎做臭佢啊。Langsung不穩不臭啦。Jadi咧，經驗𠊎講有啥聽，ya，有啥吧，mungkin吧，吂學到个意思。Pengalaman itu bukan berdasarkan dari angka umur ataupun usia yang ada. Pengalaman itu自家尋嘛。你問到，用豬啊，這你還會知啊？用豬啊，這你都還毋係還要請分佢。你問个豬請分佢食豬料恁好，該豬你分佢食豬料啊，這佢會跌到暗晡啊。該豬會juga跌到usus buntu咧。豬啊，該豬个organ嘛，kurang lebih像人樣。佢都愛食青啊，愛食草啊。愛食buah-buahan了。愛食中蕉樹，中蕉樹个sedap恁強，中蕉恁涼。Jadi，龍哥，masak tampalak, donatur abal-abal, abal-abal, berani marah donatur asli. Ka咩donatur？該賊王啊，該大mafia公，FBI你个麼个搶劫啊！FBI你大賊啊！賊頭家無相啊！你知？有真假新鮮啊！Donatur又仰般？你該講donatur？ Donatur又仰般个tampang？又仰般个地位？念佢怕有𠊎南投的。該𠊎跟有，該本人有放了老鼠，放老鼠藥啦。念佢該死个老鼠个，狗肚个泡泡胖胖个，念佢个老鼠講啊呀。念佢个老鼠講，愛偷死偷死老鼠。搞佢个阿龍七講，喂吧，𠊎吧，去到。Ya, dia itu merasa dirinya itu paling pintar, paling hebat, ya. Kita ini, ya, pura-pura bodoh aja, yang ini ya. Pura-pura bodoh aja. 該隻阿姐講，頭先該阿姐跟有力，哈？該毋係話𠊎講个，這人頭多講佢花花實實啊，騙騙撮撮啊，毋係會佢敢講啊，毋係死也死愛佢敢講啊。該Tampalak，Tampalak會你可能聽啦，該牛死个啦，該牛惡對死个啦，你無等佢跌下來，你遽遽用个銅盤伸落來啊。該牛惡一對死个啦，你遽遽伸落來，可以untuk大日子、大年大節咧，都好拿來意思，放个桌頂个桌開始，人好拿食了樣啊。你分明𠊎講个禮拜。Pura-pura bodoh, tapi emang aslinya, 啊，你有對像你有分明。Sebenarnya saya ini ndak juga pintar. Saya hanya kadangkala saya ini menunjukkan bahwasanya diri saya itu pura-pura bodoh. Sesungguhnya, makanya saya ngomong, sebenarnya saya ini bukan orang pintar. Ngai dosen kok ngai bukan orang pintar. Saya pura-pura bodoh yang. Pada kenyataannya memang benar-benar bodoh yang. Pada kenyataannya yang. 人嘛無分人講真，人無分人nilai真。像𠊎樣人見識𠊎發狂龍樣啦，狂龍啦。𠊎biasa布頭，𠊎立个毋係淨有儕看，看多人看，布頭人常常有看到，常常做賣konten都用該个儕有看。Jadi，𠊎過suka佢，啊，用起來啦。所以𠊎隻電子龍，所以𠊎狂龍樣啦。所以隻無意思講到，毋真个人，嘎嘎咧咧樣啦。𠊎話過suka樣。Dibandingkan kita ini mendapatkan suatu pujian, puja-puji, mengharapkan puja-puji dari orang lain. Kasi sangat membahayakan嘛。你都上帝嘛，kan membahayakan。幾多儕puji你啦？幾多人一部分人佢會puji你啦，sehingga kadangkala kita lupa daratan, sehingga kita lupa diri. Semua 那些 menyakitkan itu, yang kata-kata yang menyakitkan itu, sesungguhnya itu merupakan ramuan obat tradisional untuk kamu konsumsi. Walaupun dia pahit, tetapi itu bagus, bagus untuk diri kamu. 恁好，untuk分若个對方若个身體用。逐日个無閒呀，淨食个甜，愛食得到了，分佢無苦樣啦。Jadi𠊎甘心食个苦个人，食个苦个人啊，該藥頭啦，該藥頭喊到，人家講，單單救主人啊，該盡難食，該都喊到苦樹啊，該苦樹啊。該苦樹啊，𠊎做杯啊，做杯𠊎沖燒水啊，沖了燒水咧，𠊎放个把尖去吞啊。你有啥食，食恁樣食無？啊，jadi𠊎先食个苦分𠊎知哦。該藥啊，也有得叫苦了啊，該苦樹啊，麼儕本事食咧？𠊎做杯啊，𠊎做杯沖燒水，你本事食無？你有啥食，你會mungkin你有啥毋食哦？Atau mungkin有人知啦哈，該苦樹个，該苦樹个人係嘛？𠊎來做了杯啊，𠊎來做了杯啊，𠊎來沖燒水。沖燒水咧，係講你有啥本事食，一杯个一杯，你本事食到幾手啦，𠊎話你盡厲害哦，𠊎話你強哦。該你沖100年啊，也就還苦啊。沖100年啊，苦樹啊啦。該還無苦樹啊，該苦樹啊，應該講無。苦樹，自家咧通會講到單單救主啊，kalau係講番人講咧，都pasak bumi啦，都毋係叫pasak bumi个。因為佢根嘛，單條根嘛，切切下，啊，該都喊pasak bumi啦。就單單救主，佢接人个腦，佢个救主个啦，這都係盡厲害个。𠊎食該苦樹啊，放啊九把尖个人啊，九把尖个人，從該苦樹水吞个人啊。Jadi自家人吧，無分人家diangkat啊啦。Diangkat佢講你恁好咧，講你恁強。該吧，自家成个自家lupa bercermin，就lupa akan siapa diri kita樣。Jadi kita ini selalu berkhayal, menghayal dan bermimpi. Bermimpi, terus-terusan bermimpi. Sehingga kamu tidak sadar. Di saat itu, mimpi yang kamu mimpikan itu akan membunuh dirimu sendiri ya. 你發出个夢中啊，你夢啊，刀殺你个人知。你記得，人無驚分人家講壞啊。Kalau𠊎學个書咧，𠊎毋會驚分人家講壞啊。𠊎毋會驚分人家講壞。𠊎毋會驚分人家兩般講𠊎。Bila perlu今晡日你Paulus欽寫你愛寄分𠊎四五百千，𠊎都還毋會驚。驚麼个呢？該𠊎rekening乜還本本个來，𠊎都無本。Bila perlu啊，你Paulus欽寫你錢，你寄分𠊎，毋係講四五百千，你寄分𠊎一兩百千，𠊎都還毋會罵你啊。該𠊎rekening乜還本本个來，毋會哪本先啊？𠊎無本，𠊎rekening還本本个來。你曉得𠊎講你擺，強人你記得吧，各位？強人啊，佢毋知得佢厲害啊。佢都，佢做出來吧，佢做出來東西吧，分人來你來，佢吧毋知佢厲害啊，佢毋知佢強，佢毋知佢精，佢毋知佢係隻先生樣。啊，無先生，啊，無先生咧，啊，無先生佢講mengatakan diri saya itu yang paling pintar. Di dunia ini saya yang paling hebat，恁樣。Di dunia ini IQ saya yang paling tinggi，恁樣。Mau galang dana lagi kah？你老鬼啦，你莫理講。你老鬼啦。𠊎 sebenarnya嘛，sebenarnya，該兜人𠊎盡，該兜人全部𠊎盡suka。Asal liak老鬼一下來樣，𠊎就知道。𠊎就知道會經歷了，就知會年下亂死了啦。Jadi𠊎，啊，你這樣對無？掠老鬼啦。Mungkin話佢明𠊎隔壁裡歇到。係佢𠊎隔壁裡歇到咧，每日咧，佢門乜澹澹屙个啊，每日。𠊎就走興興了，𠊎就去㧡佢門，𠊎最厭㧡佢門个。係這老鬼啦，該兜𠊎毋愛，𠊎最惱係這老鬼。啊，所以佢就下來comment，麼个事佢comment𠊎好好，乜分𠊎罵，乜一定罵。Comment apalagi講𠊎壞壞，comment𠊎壞壞啦，乜一定罵。係佢𠊎隔壁這下啦，每樣去㧡佢門。Lung, kalau tahu pala he orang hebat mo bisa berjiwa sosial mo. 啊，你兜從這，dah berbicara，毋係，毋係講自家無分人一隻kebebasan untuk來berbicara，你係下，cuman𠊎知道，cuman𠊎話自家老無jodoh樣啦，老無一隻jodoh樣啦，雖然你喊𠊎，喊𠊎上人倈，ataupun𠊎細你上人爸樣啦。Malah你無喊𠊎細你上人爸爸，𠊎就毋會人打你啊，毋會人打你樣啦。仰你話好做𠊎倈，你細𠊎上人爸樣啦，𠊎就每日𠊎就愛想愛打你啊，聽懂嗎？無細上人爸都無想愛打啊。一下講細上人爸樣，就愛打打哦。像Tampalak樣啊，該都厲害人。因為佢腦屎啊，腦屎厲害。人腦屎厲害佮毋厲害吧，係看出。兩班講咯，人腦屎厲害。Orang hebat itu selalu menggunakan umpan yang dah. Menggunakan umpan memancing dia kayak suasana yang. Jadi吧，兩班講到，瘦肉了，毋怕惹烏蠅啊，瘦肉毋怕惹烏蠅啊，該還會厲害呢。過來你看佢係講佢毋係厲害人嘛，自家話，啊你，這世界上人嘛，會有樣做事情。見人去雞場相打緊，大雞公以前，噗噗雞公以前，佢噗雞嘛噗人去啊，噗人去緊。見人kan，像misalnya，哦，你得kan，運殺，每隻禮拜吧，有一個意思講acara untuk來adu這個ayam jago kan。Misal國家國家乜看个雞公去哦哈，毋知賣菲律賓雞啊，毋知賣暹雞啊，毋知賣ayam katai啊，哈，帶去啊。佢毋係話，佢噗人隻雞嘛，噗人去，噗人去啊。噗雞場啊kan。Sini lah, sini lah, kentot lah, yang kentot lah, kentot lah saya, yang katanya kamu mau kentot saya,啊，該都很厲害人。𠊎講你聽，該厲害人係樣人哦。厲害人啊，jadi佢話，佢話會樣个，佢會意思講哦，一隻雞嫲佢帶魯迅个啦，帶魯迅个啦。Jadi做一個了都差毋多，差毋多呀，sejarah啦，sejarah，差毋多sejarah。一個sejarah mengajarkan orang yang hebat itu selalu menggunakan otak. Orang hebatnya kita bagaimana? 像該些厲害人嘛，orang hebat selalu menggunakan otak。這世界上人有噗雞嫲去相打，無kan？該見人乜知，去雞場相打kan，berarti kan愛用雞公，佢噗雞嫲。噗雞嫲去，sini lah, sini lah, kentot lah, kentot lah saya ni, kentot lah, yang sini lah, yang. Jadi吧，像今晡日上去之後呢，你還無jejak呢，還無一個，你還無一個，還無人家講jejak digital啦dah。一個jejak digital，這Tampalak吧，sosok seorang suhu besar，Tampalak雷邦將軍騙出公公，ya，啊，這都喊師傅啦，啊，這係師傅。你上帝師傅了，還無師傅，該啊，你還無jiwa sosial个人，jiwa sosial个人都，佢都曉尋，曉開放啦，曉開放，曉行路。Jadi，佢毋像這兜人樣啦。厲害人讀書吧，beda樣。像自家這班，像apalagi像𠊎樣形kan，還恁樣，apalagi像自家樣山尾山尾歇到人。你啦啦樣壁骨頭壁骨頭歇到人，你自家𠊎啦哥講，啦啦你壁骨頭壁骨頭歇到啦。這個毋係不是人。壁骨頭歇到人，你話，𠊎毋叫𠊎memang有rencana。𠊎去，愛去家己討自簽啊。討自簽啦，你會恁厲害樣啊？你恁厲害樣，現在這意思，買死也死愛講咯。買差毋多，買鐳你曉賺樣啦。Gerobak鐳曉賺，批米鐳曉賺，棺材鐳曉賺，家具鐳又个曉賺，買鐳賺少樣啊。Jadi，佢个IQ啊，佢个IQ啊，毋係白人當工个人樣形啊。佢強過這兜，佢di atas rata-rata个人。山口洋派出來个最厲害，這個，𠊎看就講，山口洋最厲害个，所以佢bahkan sampai untuk seluruh客家人啊，全部無，全部輸Tampalak。因為咯，Tampalak吧，像這班人kan無恁厲害，自家你無該樣个kitab啊。像𠊎kan無該樣个kitab，佢kan有該樣个kitab，因為佢一下立啊，佢每日selalu佮番婆人相拗樣啊。啊，該都厲害人。該厲害人memang恁樣形。像自家kan毋敢樣个啦，毋敢。毋敢日日到暗食啊飽淨講番婆人，因為自家个阿姆kan番婆人juga哈。Jadi自家毋敢食啊飽，都罵一隻老番婆人，atau番婆人恁樣啦。Jadi佢吧厲害，𠊎吂讀咯，𠊎吧無用个kitab啊。你kitab毋知愛會學，你用ilmu啊，毋知會tuntut啊，毋知Paulus Kim寫會出去，有無用个kitab哦？有用kitab佢愛學，愛學啦。Jadi該下啊，該人本來自家43條鐳，自家有罵佢都樣啊。Karena kan bebas樣，自家有用kitab都bebas，bebas。本人本來𠊎23條鐳，𠊎bebas罵人。你無分𠊎鐳，𠊎juga愛罵你个話。你看kitab啊難尋，毋知Paulus Kim寫會有出去有無？有出大無樣？分鐳乜定罵个話，分鐳會定罵，無分鐳會定罵个話。咁厲害人，kawan。厲害人毋使做事，厲害人毋使做事，有好食哦。毋係像𠊎一隻阿龍仙啊，毋係像𠊎一隻阿龍仙啊，電子人啊，像𠊎阿龍仙啊，電子人、啞人。𠊎阿龍仙kan一隻電子人，一隻啞人啊。𠊎毋會下檢體一啊，𠊎拚你同腳差个鐳啊，挑人毋會拚死啦，會尋死啊。做日做夜，做頭無面暗啦，做到老狗嫲養子樣个啦，做老个空，做老个空，做嘴無零餐啊。車頭爬出，又分車頭爬爬車尾，車尾也爬啦，又爬車頭出啦。Masuk dari sebelah kiri, keluar dari sebelah kanan tu yang mana? Dari masuk dari sebelah kanan, keluar dari sebelah kiri ya. Alih apa電子人？像𠊎用電子，makanya kan yang kasih ke電子龍ada. 𠊎毋會heran樣。Karena佢像佢kan orang hebat itu, orang-orang hebat itu dia tidak mestinya mengeluarkan keringat ataupun apalagi keluar tenaga yang ada. Dia hanya menggunakan nada-nada bicaranya untuk meyakinkan seseorang, segala sesuatu itu, dia mau beli pesawat, mau ambil motor, mau beli mobil, semua itu mudah untuk dia karena dia orang pintar, ya nggak? Orang, ya, Tampalak sumpah orang yang bully dia. Bong, bong, ya be, nyi na. Ya be, ya kan 買禮堂腳車分𠊎妹，kan檢體一，佢檢到體一死哩喏。𠊎拚禮堂腳車，你知拚咗日啊？拚十個禮拜啊！禮堂腳車買挑人，因為這個𠊎人乜用力去騎摩哈，用力去做。Jadi啦kan過好个，jadi mungkin Alisa過貴啦吼，自家買到Alisa个東西kan過貴自家毋知啦哈。Tapi呢，自家就，可能自家niat買分人，毋會講貴毋貴啊，買分自家細貨啊。𠊎拚禮堂腳車，你知拚幾日啊？𠊎看佢分數90零、90零、80零、70零个，佢有人恁樣啦。哦，這是，𠊎就講persiapan哦。𠊎就講persiapan啊。Karena𠊎 perjanjian untuk分佢啦。𠊎無惜佢，像𠊎係無惜𠊎細貨啊。𠊎講你聽啊，𠊎兩個𠊎無惜𠊎細貨。𠊎把毋需要tunjukkan kalau𠊎惜佢。𠊎毋需要tunjukkan分佢看kalau𠊎惜佢。𠊎毋需要tunjukkan分人看kalau𠊎惜佢。𠊎惜人啊，𠊎毋需要tunjukkan分人看樣。𠊎毋需要tunjukkan分佢看，佢較會怒樣。哦，吂知自家渣滴滴樣啦，tapi毋識打佢樣啦。該都會死惜惜。惜人家講無？係往擺人家恁樣講，往擺人啦。惜，惜皮毋惜骨樣啦。細細毋骨啊，老骨出骨樣。該往擺老人講啦。千祈千祈你惜細貨啦，你莫tunjukkan分佢看。該係會割頭那哦。往擺人用割頭那，割頭那啊。往擺人用割頭那，割頭那，割來做橋墩个啦。你个細貨係敢割人，割个老人頭那做橋墩啊？Dia kan dari didikan, didikan啊，latih啊。該Tampalak你講佢，毋係講喊佢對𠊎一隻阿倫親樣形，念佢跈𠊎來學bengkel aja，念佢跈𠊎來學bengkel。Dibelikan oleh netizen buat anaknya. Makanya, makanya orang pintar, orang pintar, dia itu bekerja, bekerja menggunakan moncong-moncongnya itu, ke moncong lah, menggunakan moncong-moncongnya itu untuk mengada cerita, ya, mengada cerita dan juga mencari simpati dari si A ataupun si B begitu ya. Itu karena orang pintar. Kalau orang bodoh itu, kalau orang yang bodoh yang tidak mempunyai pendidikan seperti diri saya, saya mencari segala sesuatu, membanting tulang, ya, mendapatkan segala sesuatu dari darah keringat kita sendiri. Di situlah bedanya orang pintar dan juga orang bodoh. 𠊎个𠊎人，該鋪个真个人啊，真人毋使做事，真人毋使做事。真人吧，selalu毋會餓到，karena佢恁真。真人毋會餓到啊。真人tidak akan, orang pintar, dia tidak akan pernah Khawatirkan tentang lumbung padinya。因為佢養恁多老鼠啊，真正養恁多老鼠啦，該老鼠會欠顧佢。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri。頭先𠊎有看个komentar。Jadi𠊎敢講，𠊎有講，毋係吼。𠊎講，昨日𠊎跟無力，𠊎做事做2點零。你𠊎就講，毋使要𠊎講，你通𠊎做麼事啦吼。Ya intinya𠊎毋係搶人，intinya𠊎毋係僥人，intinya𠊎毋係搶人項樣，intinya𠊎吧。Intinya itu saya menggunakan kedua kaki saya untuk berjalan, menggunakan kedua tangan saya untuk bekerja, yang ada. Kemudian, 頭先𠊎跟到轉Lisa，早晨𠊎跟你做了，昨日𠊎跟無你做，𠊎跟全部做事。Jadi，𠊎看有komentar ya，佢講這電子人扮真𠊎人啊，樣啦。這電子人扮真𠊎人。Tapi這方𠊎佢講𠊎的，𠊎笑先笑，𠊎笑到，sangat lucu樣，恁lucu樣啦。Karena𠊎恁樣講，kawan𠊎講，昨日𠊎跟，佢兜儕講，賭繳，賭繳東西，無一隻發展，無一隻進步樣啦。Itu menurut dari sebagian yang berpendapat demikian yang ada. Karena有一部分人佢kan kesehariannya, kehidupannya itu dan juga sepanjang masa dia hidup, dia itu做一隻當賭樣啦，做一隻當賭个人啦。佢都還有尋到一些，還有賺到一些，bahkan佢師傅sampai kuliah樣啦。Jadi頭先𠊎跟講，𠊎做个係konten个kan，這扮真𠊎人，𠊎 mungkin 佢把佢毋曉menanggapi一個人个arti dan juga topik pembicaraan itu gitu, yang dah. King hiau nai menyimpulkan yang dah. Ya sudahlah, biarkan aja lah ya kawan ya. Kadang𠊎跟講，𠊎跟去通蘭無fit。𠊎昨日𠊎跟去杜龍湖，去摘學樂樣啦。𠊎賺來有鐳，得來有成啲鐳，𠊎拿deposit。Sehingga今晡日話𠊎曉買輛Innova樣。Walaupun佢毋係愛个second dalam arti話，自家有本事，買一趟無價錢个樣啦。你𠊎還去一趟蘭無fit。𠊎去一趟蘭無fit咧，變高過Innova了。Tapi𠊎Innova𠊎贏出來，你都啥个知樣，該係買Innova樣。該係買Innova樣啦，該係買麼个Innova，為啥个produk樣啦。Jadi該火吧，𠊎還要笑佢，𠊎幾隻無笑一下樣啦。你扮真𠊎人个。Jadi，𠊎个bahagia吧。跟人家講𠊎扮真𠊎樣啦，𠊎个笑个有頭。你無眼睛啊，orang itu orang hebat樣啦。你講𠊎orang hebat咧，𠊎笑𠊎盡毋合意聽啊樣啦，盡毋合意聽，講𠊎無麼曉terima𠊎自家人都樣啦。Kalau diri kita itu selalu semua itu mengatakan kita pintar, hebat樣。自家吧，𠊎驚怕吧，自家lupa diri樣，lupa diri dah. Hilang kesadaran kita, lupa diri, menjadi sosok seorang yang angkuh yang mana. Jadi penuh dengan kesombongan sehingga dia lupa dengan daratan dan bermimpi, terus bermimpi karena dia sudah mendapatkan sebuah pujian, puja-puji kiri kanan depan belakang, lupa diri, dia terus-terusan bermimpi sehingga sampai di saatnya itu pada akhirnya mimpinya sendiri yang membunuh dirinya sendiri. Ini dia kawan. 像𠊎朋友這樣啊，像𠊎朋友啊，先用去咯。𠊎朋友个朋友樣啊。佢selalu講，佢selalu講人家iri dengki樣啦。Selalu mengatakan, karena buruknya pikiran orang, buruknya manusia itu, buruknya manusia itu, dia selalu memikirkan keburukan orang lain樣啦。壞人先像壞人，壞人無搞salah講。像𠊎朋友朋友，佢selalu，該隻包啊，這隻包啊，一山落去手啊，真無，因為到了。Sebenarnya，你兜个komentar恁好啊，很好。無擺吂讀个書啦，𠊎吂mendalami這个ilmu啦。Bahasanya anu tu kita sabar. Kita bahasa tu baik selalu處理𠊎事情樣。Padahal kan無處理吧。Kan佢開kritikan樣啦。因為咧，pada umumnya咧，mereka itu juga人類樣啦，佢有隻hak untuk來，有隻權利啊，有隻權啊，有隻，佢有一隻喊到，該把毋曉哪會自家巴家咧，毋曉哪會，該毋曉哪會意思講咯，哪會batasi啦，毋曉哪來控制啦，毋曉哪控制，係講，你毋咧，都無人komen你樣啦，都無人講壞你。Jadi像你兜根本人有時講𠊎modus，講買東西咧，𠊎試到吧，itu hal-hal yang sangat baik untuk diri saya. Sehingga啦，sehingga吧，𠊎吧，曉尋𠊎自家人了，𠊎曉爭𠊎自家人了。佢kan先mencegah自家。Sebenarnya佢cegah自家啊，supaya ke depannya jangan terjadi hal-hal yang seperti ini ya.佢講自家modus sih sebenarnya自家kan無樣做kan。Berarti dalam arti kan你想佢fitnah你。Padahal佢个背是恁好，walaupun佢akun siluman dah.佢mencegah自家supaya jangan sampai terjadi hal yang seperti ini. 你莫做樣个事情啊。你兜人佢langsung先想法，哦，你毋甘願𠊎樣。你毋甘願𠊎，因為人有分𠊎鐳樣啦。人有分𠊎鐳，無分到你鐳樣，kan你部分人kan樣想。Hebatnya di mana? Bangganya di mana樣？Hebatnya di mana? Bangganya di mana? Mau sampai kapan? Sampai seumur hidup. Seterusnya, seterusnya, terus menerus. Lalu umpamakan樣形啊。Lalu umpamakan樣形啊。這一塊東西，該附近買船，買船，買船，你个船，berlian啊，今日帶，今日帶，恁多个berkilauan dicampur berlian itu, dicampur dengan intan permata. Berlantaikan itu emas, dilapisi dengan emas yang ada. Jadi, kisi, kadang人恁，有部分人恁mengagumi佢樣。Jadi，這貨係，那一條日本廁所。佢大山肚个尋無个數字，佢尋無个數字。佢大山肚个去割針，atau去行，atau去打山豬樣啦，atau打跳山豬啦，講到打跳山豬啊。打跳山豬，該山豬牙，佢來洗淨，來鑽空，用該將把用該个日本廁所，去穿來做公共拖帶樣啊，做公共拖帶，kemungkinan恁多人嘛，mereka itu memandang dia dengan sebelah mata. Mungkin dia foba udah mulai stres. Gitu lo kayak stres ini. Padahal kan stres lah kawan. Dia itu bukan stres. Dia itu merasa bangga dirinya. Dia merasa dirinya itu bisa mendapatkan barang ini dari hasil jerih payahnya sendiri. Walaupun 佢个日本廁所無地下个，日本廁所kan kopi店有賣。該一間日本廁所啊，還有3000盾了。Tapi這條豬啊，佢都難尋來撿个豆腐瓦樣啦。啊，佢有尋到，佢有打到九條豬啦，佢有拿轉分佢屋下人食啦。Berarti kan佢个hasil jerih payah。Ayo, penuh dengan pengorbanan dan juga perjuangan，正曉得到這條豬个豆腐瓦。Lalu該个，帶這个，yang帶該个intan, berlian, permata yang dilapisi dengan emas. Untuk apa itu kita banggakan? Apa hebatnya? Untuk apa kamu banggakan semua itu? Itu hanya mengharapkan belas kasih dari orang lain aja. Kamu nyebut kan, ya. Itu bukan sebuah akhir dari perjuangan kamu, ya. Hasil yang tanpa adanya tetesan keringat, hasil yang dari tanpa mengeluarkan tenaga, tanpa merasakan seluk-beluk hiruk-pikuk, seluk-beluk dan hiruk-pikuk tentang penderitaan hidup itu. Untuk apa kamu banggakan? Itu semuanya, kalau kita mau melakukan hal seperti itu, kamu itu belum bisa merasakan. Belum bisa merasakan dan juga belum pernah menghadapi這个hidup. Jadi, untuk apa kita heran? 你，既然你會帶酸啊，jangan heran。該人分你，該人分你。Kalau係講無人分你，你這个酸啊也會尋啊，樣啊，kawan。該人分你啊，樣啊。Kalau𠊎得到這山豬牙啦，𠊎得到這山豬牙啦。雖然佢个臉𠊎用个日本廁所去擦啦，tetapi吧，𠊎帶落去吧，𠊎全身歡喜。這兜𠊎一山過一山走个，𠊎一山過一山堆个。成个這个豆腐牙𠊎曉撿到，佢肉𠊎都，佢肉啊，佢肉啊，𠊎還曉拿轉來分𠊎番婆細伙食啊。Karena inilah perjuangan saya, saya bawa pulang untuk kalian menikmati hari ini. Inilah perjuangan saya, yang ini. 啊，該兜人讀个書，你讀个書，𠊎都毋知啊，你先生係麼儕？你先生係麼儕樣啊？𠊎讀書時在天堂讀啊，𠊎無理讀，𠊎天堂穩定讀啊，有啥書kan？ 𠊎理讀了，讀了還上天堂讀啊。讀了，啊理天堂讀了啦，啊理讀了，讀了上天堂讀，讀了了還愛打落地獄去，佮閻羅王去做校長了哇。你完全愛Tampalak樣啊？你Tampalak麼儕？你Tampalak，你愛比若爸做大王爺，你愛世界若爸做神父啊？你會有五條鐳，五條鐳个啦，會五條鐳，50條鐳，你阿龍親會iri無？𠊎會iri啊，𠊎iri麼个？𠊎知知个人毋係你所來个。該你爸人分你啊，無人分你爸人曉有个鐳，hebatnya di mana樣？Berarti kan，若个一公米啊，就人買分你，樣意思啊。若米啊，就一公嘛，人買分你，係無人買分你爸，人曉有樣。你根本人爸毋曉食，人曉食到意思講到，哦，這喊到龍蝦樣啦，哦，這喊到該个kepiting Alaska樣，係該kepiting Alaska呢啦，該大隻落海啦，啊，該Alaska。該𠊎都買會儕樣食呐，kawan。𠊎都買會儕樣食呐，𠊎每日都可以帶𠊎番婆細伙去食啊。該話，毋係你做來个，該人請你食，該人催過你，該人催過你，該人請你食，mengharapkan bantuan dan juga memohon belas kasihan dari orang lain yang mana. Saya ndak heran, ndak heran itu. Jadi𠊎老師吧，𠊎知道吧，juga分𠊎看破了，分𠊎看破了，樣。哎，阿龍親，你若買，分𠊎看有50條鐳樣啦。𠊎毋係有人，tapi𠊎看破了樣啊。𠊎毋會heran樣啊。Itu bukan dari hasil, bukan dari perjuangan樣啊。Bukan hasil dari jerih payah, bukan dari perjalanan yang kamu tempuh, selangkah demi selangkah yang penuh dengan keringat darah itu, yang adalah 血汗啊。該你揜鐳若分𠊎看，𠊎都會heran。你揜鐳你若分𠊎看，𠊎都會heran。講過你做Lamborghini啊，𠊎都會heran。𠊎heran个麼个呢？Emangnya𠊎有想愛搭你咩？Emangnya𠊎有想到愛搭你咩？哦，你講今晡日2萬、2萬、2萬人，哦，無人恁多人曉用个。還無幾多人吧，佢知道佢有，佢分到你吧，一滴吧，佢就毋會masalah。𠊎有，𠊎有个敢分人啊，kalau𠊎有啊。Kalau𠊎有，𠊎都有个敢分人，該會heran啊，分人。該𠊎可能𠊎有鐳了呀，該有鐳人佢kan ya。該有鐳人佢知道啊，啊，看到你simpati到，jadi anggap佢menebus佢个dosa，樣个，佢个masa hidup，人个東西kan全部都mengikis自家karma buruk在這世界裡頭个。Jadi𠊎anggap啊，ya beramal lah untuk分你，樣个。Heran个麼个呢？該FB裡吂有sanksi啊，𠊎都𠊎乜識講了啊。𠊎都還識，𠊎都還識做，那麼做，人个東西，特特有个壞處，特特有个好處樣。Tapi莫忒分壞樣，莫忒分壞，忒分好juga毋好樣啊。Jadilah diri kita sendiri. Kita tidak perlu harus bertopeng menjadi orang lain. Karena𠊎 kan kembali pada identitas ini. Saya ini orang kembali pada identitas diri saya sendiri. Saya tidak mau menjadi mereka. Saya juga tidak mau memakai jubah. Saya juga tidak mau memakai mahkota. Saya juga tidak mau seperti mereka. Yang saya mau, saya menjadi diri saya sendiri. 日日落水落無停，落到一天秋水浸。頭先無hasil。該本日，該本日還有做150,000咯。該本日啊，ya namanya kampung哦。頭先都last到5萬噸，5萬噸，過100,000，juga sama juga 150,000。Ya, mungkin吂有人送，吂有人喊，自家吂得到該種rezeki，自家乜無去做，有去做就吂賺到該鐳係樣。啊，有機會愛賺鐳个哇，有機會愛賺鐳，該你賺到鐳，juga ya namanya自家有keperluan人啦，有格格咧咧，格格咧咧，生人kan毋知。該乜𠊎講你聽。𠊎該日做个，做春春哦，你做鐳吧，你做你會死啦，你尋鐳啦，做你會死啦。該日拿去東，拿去店頭，atau拿去邊啦，就還賣啦。該把無賣就買東西樣，無賣就買東西，有手啊，你做頭人有手啊，樣啦。買糖腳車就頭人啊。買東西嘛盡貴樣啊，麼个東西盡貴啊？你做啊，該sebutan，哦，你一日，一隻禮拜做到頭班樣啦，misalnya做頭班樣啦哈。Karena該時做有日無夜啊，kawan，該時乜講，哦，𠊎去做，正敢做半夜啊？做頭班，那邊你拿去个鋪頭啊，那鋪頭買糖腳車啊，只賰了200-500轉了，無轉啊，完全無轉啊，買bakso。買下bakso，買下粄條，買下粄，買下料，少少。一頭日，頭日燒3萬噸。買，kan頭日kan，𠊎kan先買買買，買買料料，出賰了一條220-30千啊啦。佢開頭日，𠊎講，𠊎問到你咧，你，𠊎有到出咧，你哦。到你還敢問𠊎，𠊎講。𠊎毋會佮你多多有个，𠊎知你做生理會賺个人，你做生理有个會賺个講。Tapi𠊎鐳就有，這鐳係𠊎鐳个，𠊎毋會佮你个講。佢講，毋怕了，講，分你講。𠊎把佢買腳車，無佢買幾十趟哦，樣啊。Dari𠊎大倈還正曉學騎腳車，到今晡日啊，到今晡日，𠊎有个毋會佮佢講，佢買分六條半个趟車啦。𠊎老婆坐彩票坐死死啦。六條半，買个買。應該有个，上下自家kan，拿東西，該人有个無2萬敢自家，自家有个愛賺鐳，佢有个愛賺鐳啊，賺三四百千，一趟腳車，該恁久會放啊，wajar aja啦吼，kawan哈。那麼賺鐳東西啊，佢一趟腳車係一到，講過一，吂講過吧，一年吧，曉賣忒啊樣啊，該趟啊樣，該趟啊。Memang恁多有人買了，tapi該趟嘛，無人買，mungkin sampai放三四年了樣哈。啊，自家kan意思講到masuk juga dalam kategori watak ekonomi樣啦。Jadi, ya, udahlah，𠊎講。Anak分你帶鐳好無？講好。Tapi𠊎kan juga毋會敢去多多啦。該賰來鐳啊，做頭班个鐳啊。你說，你分你尋，你會尋死啊？著難尋上啊，尋無兩三百千，該厝啊，食買飯啊，日日kan，自家食飯咯，食兩輪，食三輪啊，愛食食咯，愛買煙咯哈。該一出來一兩百千，帶轉300千，百過千都有哈。帶轉，你kan會留，留佢會留食吧哈？留佢分，啥係講有大煮个，mungkin得到幾百千樣哈，門條都樣哈。Tapi kan你聽門條啊，你拿去布條啊，你買趟腳車買毋到，一條你拿去買，買腳車買毋到，會笑死。鐳胖啊，kawan，該鐳吧，你係鐳吧，恁胖，無力啊，該力無啊，sebutannya besar，該sebutan恁大啦，tapi該力吧無，像往擺一條，mungkin可以買無fit啊。該米一隻樣百，該米一隻樣175噸啊，你係米係滿2萬噸啊。Tambah lagi，tambah lagi，你下像你啥人去苦尋鐳啦，苦尋鐳啦，pengaruh恁大吧，自家个生活。像開店人啊，像開店人。開店人kan，佢kan berharap dari人家佢買。Tetapi係該kampung人苦啊，佢juga恁苦啊。因為佢个本單，該頭家kan有兜兩禮拜來收銀，有兜一隻禮拜來收銀，有兜三個禮拜來收銀，有兜一隻月來收銀哈。有兜話佢收毋到來tutup佢頭家。Jadi佢落去貨，落到啊，毋銷樣啦，毋銷無人家佢買。佢个sumber，dari佢个sumber啊，佢个sumber吧。像你个sumber ekonomi，你樣，misalnya melemah樣啦，佢係陣痛甲烏時恁大吧？佢陣痛到甲烏時恁大吧？Karena kita開店人，kita kan berharap kat kita人民。Jadi di sinilah yang kita sebut, kita ini tidak bisa merasa diri kita hebat sendiri. Kita tidak bisa merasa diri kita itu adalah yang paling pandai. Kalau kamu itu kaya, mestinya kamu bersyukur bahwasanya ada mereka. 你做大生理个，講你開店開1 M个，該貨落係1 M啦，tapi本錢全部無人佮你買樣kan。Untuk apa kamu itu masukkan barang-barang itu, tidak ada pembelinya，無人來佮你買。Jadi semua kadaluarsa，kadaluarsa變麼个呢？乜變sampah，愛丟咯，哈。Jadi sekali itu saya mau喊到一隻相同个啦，kita ini saling membutuhkan di antara satu dengan yang lain那種啊。啊，會有人到鐳，人會死，會，人毋曉到鐳，kalau無人佮佢做啊。你相信無？𠊎講白，walaupun佢八寸起身家本錢多，佢曉看做頭路，係無人佮佢做吧，佢毋曉tambah佢个harta kekayaan啊。Jadi saya lihat吧，fungsi kehidupan itu saling membutuhkan。Fungsi就係fungsi，該fungsi kehidupan dia saling membutuhkan。該毋係講，自家係毋係講樣形話，無那個，你都自家都adalah orang-orang yang paling hebat. Jadi自家做得juga menyombongkan diri bahwasanya mereka itu adalah orang miskin. 這orang miskin yang曉mengumpulkan若个kekayaan untuk分你用啊。你相信無？講，毋講？這个kata dasar yang ini。這dari這个sumber bunyi啦。這sumber bunyi begini. Orang-orang miskin ini, dia selalu menaruh sebuah harapan. Dia menaruh sebuah harapan. Menabung itu adalah hal-hal yang baik, hal-hal yang baik untuk masa depannya, kelak yang ke depannya, merubah sebuah kehidupan yang jauh lebih baik. Tetapi佢心底吧，佢心底，bahwasanya咧，該多鐳人咧，就用咧扣錢个鐳做頭路啊。扣，你記得咧，講，你毋係講其他人咧，多鐳人嘛用咧扣錢个鐳做頭路啊。你扣錢嘛，佢放个鐳放落銀行肚啊。你多鐳人啊，到尾佢會曉借到3M、2M，佢本事辦，memang本事辦。Tetapi佢个dasar咧，佢saham嘛，dari itu扣錢tanam到樣。Jadi sanga, di sinilah自家saling membutuhkan樣。該扣錢人佢兩萬曉該銀行借鐳啦。該扣錢人佢兩萬曉該銀行借鐳啦。Paling佢乜先放銀行肚。Setidaknya放有六七百千，五六百千，恁樣个。Jadi你咧kali佢1 juta人啊，你想，1 juta人放六七百千恁樣。該貨多鐳人去借。佢這下借M零啊，借M零kan kada佢有modal人，佢係用咧扣錢鐳有putar啊。Memang佢有辦，tapi佢个putaran ekonomi memang begitu，樣啦。佢个putaran ekonomi嘛，生生樣形。你講你大廠，你有大廠啊，你無本事你當啥做，你會juga，你會memperkaya你个diri吧，你會用講幾萬隻工人啊。你樣曉得到該種aset恁大，一日啊，落講幾百條樣啊。係無工人，你開大廠啊，用啊飛機飛應該咧，你該做。係saling membutuhkan無啦，講你佢會salah無啦，根本salah咯。佢你開大廠，該飛機飛應該啊，飛个優秀个，還飛應該你廠。Tapi你該單儕做，你曉無啦？你曉麼做啦？這个hukum啊，讀這个hukum啊，用讀到啦。𠊎做麼會流淚？𠊎流淚因為麼？Bluetooth mode。 因為在𠊎心碎，無人敢安慰。欸，𠊎就講下條歌，頭先𠊎食下條歌个。𠊎做麼會食白酒？𠊎食酒因為麼？啊，有兜人聽，佢恁強講人咯。佢恁強講人，佢恁強memvonis人，佢恁強menghakimi人，佢恁強尋人个kesalahan樣啦。Sebenarnya apa? Sebenarnya，恁樣講咯，itu hal-hal juga pak ngeluh講強，強咩？講，哦，講空話。𠊎毋係發空个，𠊎毋係發空个。因為𠊎menguasai這个社會上，在這世界。啊，你這个rata-rata，你atas rata-rata吧。最近个吧，每兩晚講stress，stress啊。Stress itu di dalam kategorikan setiap manusia itu mempunyai jiwa-jiwa stres ya. 你juga stres。你看𠊎這邊人juga stres ya。佢stres ya。Cuman你tahu siapa？ Mungkin吧，你下吧，你會發閼，𠊎講出這句話樣啦，你會發閼。Tetapi sesungguhnya， saya mengatakan tentang suatu fakta，你看fakta啦。你komentar𠊎吧，你juga stres。做麼个𠊎會講你stres？你juga stres个人，你無stres个人啦。Yang hidup di dunia ini, di dalam suatu catatan, 你看catatan ya, manusia itu gila ada 144 macam gila. Jadi有兜人狂啦，狂咯，狂狂癲癲樣啦。有兜人真真發狂樣，有人詐狂詐癲樣啦。Gitu dia. Jadi𠊎話，𠊎曉menguasai, memahami, tetapi saya tidak pernah berpikir untuk menguasai segala-galanya. 𠊎 menguasai，這个mengamati, menguasai，這个喊做一个pedoman hidup，樣，pedoman hidup ada。你面對你都係無stres个，係講你都係無stres个人啊，你曉看𠊎live啊。這一分你stres个人，你喊stres ringan啊。𠊎juga stres个人，stres个人。Sehingga𠊎會stres，𠊎會live，但係佮HP講話樣啊。𠊎係juga stres樣。你看𠊎做麼个呢？𠊎都無分你鐳。係樣講無講呢？該係stres無呢？Mungkin kan有人看到佢，就生氣，人聽佢講話，樣个啦。Halo, Pak Lung. Ya, selamat malam. 𠊎就係Sandi Lam. Sandi Lam係愛啥喲？這本日，哦，係，呀。記得，上下會記得，上下記得。你問𠊎个老師啦，𠊎老師想到了，上帝，你人家隨時來也買，atau係買東西自家用，你知啦。這下火卡啊，𠊎修理卡，𠊎夾條件，𠊎尋个火卡來尋死啦，你都係識mengalami樣生死無？𠊎尋个火卡，𠊎落後尾尋來尋去啊，到尾𠊎並無sadari，𠊎个修理吧有哪火卡樣啦。該你知啥根吧？免落去个發狂。該个時候了，老人講了，人有時佢會懵懂啊，懵懂下啦，恁真个人呢，佢會，恁真个人，恁厲害人呢，佢會有一個kegagalan，恁厲害人呢，佢會有一個生死呢，佢會gagal，gagal了，那這還無一個ujian，ujian啦。Gagal到有兜人kan做這個pengalaman了。你老師東西恁厲害喲，老師厲害過komputer，佢正相信。佢正過komputer最厲害。佢撿个kesimpulan啊，佢撿个kesimpulan，komputer最厲害。Kalau bagi 𠊎，bagi𠊎啦，人最厲害。因為个komputer也係人做个，HP也係人做个，係人最厲害啊！該人曉上天啊，隻人，該人曉上天堂，佢曉做隻Apollo，佢曉科學，係厲害个人。一個penemuan啊，penemuan吧，這個dasar吧dari人。叫啥講，這個事物啊，佢个komputer最厲害。兩萬來講，這komputer最厲害。該komputer啊，這係memang佢曉nyimpan，一個data，這個data曉nyimpan到melebihi dari kapasitas人个memori樣。Karena佢kan benda mati yang bisa kamu save kan，你save落去了，你save落去，佢hanya曉simpan這個data，data，data樣啦。Misalnya，哦，這貨佢live啊，𠊎吧曉simpan這個data樣啦。Tapi係講樣，這komputer最厲害个，該電个呢，該電个呢對比，你曉開無啊？係講你無來尋，你無來尋，佢曉尋出來無啊？係人過厲害，也係komputer過厲害。該人家講个komputer最厲害，係世界上个komputer。Berarti該人嘛，該人嘛，恁多佢都，該大南病个啦，大南病个啦，該後裡都學菜來占卜啦，真个人啊，後裡都學菜占卜啦，真。過來，撮這兜例子，撮這兜例子來做bak wan个人樣形啊。立賣大雞掰，入立也立。像你這，像你啊，從細你做得恁樣講話啊，恁反常，恁反常到，恁反常到了。Allah Subhanahu wa Ta'ala，你恁反常到了。Allah Subhanahu wa Ta'ala，仰般講到？你把無hargai，你一隻龍哥樣个啦。係啦，該象牙齒啊，這個戴象牙齒啊，這个，memang人後，該叫啥講，你係做象牙齒个咧？做象牙齒个這，毋係用人去做，佢就cetakan melalui一個komputer，曉cetak个象牙齒，象牙齒吧，愛五條半个象牙。Tapi該象牙齒吧，sebenarnya吧，係講無人做个，該cetak佢會曉有个牙齒無樣啊。Jadi kan，叫厲害吧，恁多厲害厲害，這兜elektronik這真厲害。該毋係个elektronik厲害个，該人厲害啊。Tapi begitu sapa無想到恁樣去，kalau𠊎kan想到恁樣去。這kan，這標頭个今日，mereka ribuan, ribuan pekerja, ratusan ataupun ratusan maupun ribuan yang bekerja di situ. Mereka menggunakan這個電啊，這個電器啊，自家插在下背啊，就用電啊。你講komputer厲害，搞个電个對你先啊，曉厲害無啦？毋曉咯，係啊，現在你電个也人做个。該komputer也人做，該komputer也愛melalui一個電啊。佢曉simpan到恁多data，你因為佢有個chip啊，樣啊，有個chip啦，摎一個下背memory樣形啊。佢都還有個，佢都還有該個daya tampungan咯。Manusia, robot, 念狗笑，毋係。𠊎sebenarnya𠊎毋係恁樣講，cuman𠊎話知道，呀，𠊎anggap，今晡日𠊎anggap𠊎知道，𠊎有隻歡喜樣啦吼，有歡喜樣啦吼，𠊎juga毋會罵你，𠊎juga毋會兩半形tanggapi你。Intinya吧，𠊎知你一隻還無kasih lembayan人樣啦。Kasih一隻kasih lembayan人，呀，你曉去到巴生个做頭路，你曉做種个細細个貓，還無麼人講細細小小个頭路樣啦。會先啊，貧農烏手樣啦，不過也會一下先貧農烏手樣啦，呀，會一下先貧農烏手樣啦，呀，樣个吧，毋會佮你兩半形bermasalah。因為到吧，𠊎毋像你樣啊，𠊎毋像你樣啦。用意思人家只是大年大節，大年大節樣形，自家轉屋下去見下爺哀，去見下爺哀，佮爺哀共下个村來，食這兜十佳呀，atau係無來菜，也係食下子打滷雞、打滷豬肉恁樣啦，燒雞臘鴨樣啦。𠊎話毋像你樣形，大年大節，單儕買新木馬，買了新木馬，單儕燙，燙了拿去該探講下肚个煠个樣啦，煠啊雞來食樣啦。你阿叔嘛，你講你做大頭路，該逼satu逼dua，分你買手，𠊎毋會heran。因為你人嘛，你人比該个，比該个，係講untuk比該兜人啦。如果人講比該Habib Rizik啊，你阿叔比該Habib Rizik啊，如果人講个，你問𠊎講過人講。你阿叔个老師，買逼satu，逼dua，毋會heran樣啊。呀，因為到Idul Fitri，你也挾个牛肉，kurban牛肉aja mungkin 3-4 ton哈。Padahal你細貨兩三隻。過了，細貨兩三隻一隻家庭啊，挾牛肉aja，挾3-4 ton。該就講Lebaran Haji就講挾牛肉挾3-4 ton樣啦。Ya nggak apa, nggak heran kalaupun kamu mau beli pulau aja, mau beli pik satu, pik dua, kamu beli semua, saya ndak heran ya. Mang講挾羊肉啦，mang講挾雞啦，挾雞賣啦。Mungkin吧，mungkin吧，該Tampalak个kitab啊，佢答分你，答分你啦。Tampalak个kitab答分你，mungkin該差毋多吧，mungkin該時你做gerobak个話。阿松范仁龍哥，jangan ditanggapi啊。欸，係𠊎無注目，𠊎毋知啊。阿松，阿松，范仁，jangan ditanggapi龍哥哦。𠊎無tanggapi佢kawan。𠊎無講了滿tanggapi佢，該自家無讀，恁無意思，恁無意思啦。自家知道，了滿，摎自家都無menghargai佢，apalagi佢使自家龍哥樣哈。其實𠊎隻龍哥吧，𠊎知道juga，自家客人吧，毋係講pandang佢番人，毋係講pandang佢番人，ataupun佢Mantula ataupun麼人樣啦呀。Cuma𠊎想到阿松樣形啦，佢都過吹過。佢kan世界番婆媽媽，媽媽啦，佢講佢頭路kan做到恁大。有百過間，百過間rumah kontrak dah。百過間个rumah kontrak。Bahkan pik satu, pik dua dah pun佢買盡多个佢講。該鋪kan恁樣形。Jadi，佢講kan，該啲無。Jadi video call ada, lewat ke Messenger, Messenger. 講爸爸講啊，udah masak nasi kah講啊，你阿媽啊？佢kan使佢爸爸，belum mami講。Penting apa bang ngomong kayak gitu? Nasi ndak dimasak講, pakaian ndak dicuci講. Itu rumah belum dingepel講啊。Ya bah, mami講langsung hide, langsung hide kan mau isi講lah grup, grup itu ada Messenger grup ya, langsung hide. Kayak lin ya. Pun佢番婆媽，該屋無哪米啊，衫褲無哪洗，飯都無煮樣。Ya, papi masih mau diam di sini kan ndak? Kalau ndak mau, pulang aja gitu ah. Pulang ke Lembayan sana aja gitu ah.佢講ampun mami, ampun mami.佢使佢番婆mami, mami, no. Ampun mami, ndak berani lagi. Tapi apa? Engkau mah. 吂知阿松个人，吂知阿松个人呢，恁樣个人啊。Ya，毋會heran啦吼，各位吼。有兜人講，人个東西在這世界上嘛，恁多種人。像𠊎敢對𠊎老婆走，你試問阿松佢敢對佢老婆走無啊？你試問阿松佢敢對佢老婆走無啊？分佢老婆都對有哪？你問阿松敢對佢老婆走無啊？分佢老婆都對啊？那麼還講佢無開店？無煩惱事，無煩惱事啦。正佢話惡死啊！惡死咪，話駁二三數了啊，駁二三數了啊。正佢駁Surya了啊。該會heran啊，該balong itu又買冷茶，又買冷茶去駁哈。買兩條樣就鐳啦。Anggap佢一條5000盾好無啦，該二三數啊。兩條樣1萬盾。該就買好凶啦。佢把juga毋知買，毋知買大山肚个斬落去，該煮啊，該細細支煮，該來噴，來噴汁，來噴汁佢講，佢把講該，佢去了大吉，佢大吉買開煙，煙筒，煙筒轉來了樣，該煙筒一定有鐳無樣。若樣个，若樣个葫蘆樣，若樣个葫蘆樣啊，若無必拿出來樣發哇，你發樣个土法了，你發𠊎去。你kapan不空你？ 2加8，2加8，802，beda啦。你感冒啊？你感冒啊？像該兜人死全部死，佢攏分佢分破忒哇？係講佢乜攏分佢分破忒哇，佢敢對佢分破走啊？Berarti𠊎乜攏分佢分破忒哇？𠊎敢對佢分破走，𠊎乜攏分佢樣。你全部阿叔佢敢對佢分破啊？佢敢問？你問𠊎勸過佢啊？Karena yang ada ini merupakan hak saya, saya yang berkuasa. 全數係無。Kamu belum masak pagi ini, 講？Masak好了，masak佢想愛減飯啊，想愛減飯來裝飯啊，佢減飯來裝飯。Ngapa, ngapa? Mau ngapa? 佢老婆問佢，mau ngapa kau? Mau sarapan. Itu pakaian itu masih belum dicuci, 講。Di atas sana, di loteng sana pakaian itu masih belum dilipat. Makan, kerjaan belum selesai, mau makan. Itu nanti bak air itu dicuci dulu, ya. Habis itu baru boleh makan. Nganga,該盤又放下，該盤又放下，又去洗，又上棚頂搭衫褲了。搭了衫褲，無打緊啊，又洗水吧了。係哪儕？你啊，𠊎問你有啥講？啊，你對吧？你想好啊？你係哪儕過多鐳啊？係阿叔過多鐳，係佢老婆過多鐳啊？係講阿叔過多鐳吧，mungkin吧，佢敢對佢老婆了，敢對佢老婆。Berarti kan係講敢對佢老婆走个人啊，berarti佢有權啊，membuktikan bahwasanya itu adalah hak dia, milik dia. Ayo nah,佢敢。那開店，阿叔毋會囥鐳了哇，阿叔毋會囥鐳了哇，你嘛吼，收到鐳，佢囥起，佢囥起三四萬盾，囥起三四萬盾，囥起三四萬盾啦，該鋪間，該鋪，該衫褲間，有含無有个，含無意思用，該趁小妹啦吼，karena kan人家講，番人人家恁鬧熱哈，佢含趁小妹洗衫褲啦，佢含阿叔做得去店个，去做得去開店用啦。佢老婆咪去先查褲袋咯，sebelum該个趁小妹去洗衫褲間。分佢老婆查到，佢褲袋佢撿，佢放起啦，袋人海鮮个35000，人海鮮个35000，分老婆查到。當然佢老婆去店啊，扭个耳空，扭个耳空把電四下戳過來哇。電佢老婆扭个耳空把電四下戳過來哇，講哦，sekarang kan dah mulai-mulai mau korupsi啊，講啊，mulai-mulai mau korupsi啊，又講ampun mami, ampun mami，你知無？又請ampun啊，又ampun mami, ampun mami，你知無？ Makanya嘛，𠊎阿叔嘛，𠊎恁知个時代。該人家起个屋啊呀，人家起个屋，該恁知為啥兩百萬人來？講等下，等下，講等下。等下呢？佢轉，佢店个屋間beda。佢轉个屋下睡目啊。佢轉个屋下睡目，佢毋知兩萬愛處理這貨啊，因為阿叔無錢啊，這貨等到最初初啊，等到肚屎飢啊，等到肚屎飢，等到肚屎啊，就尾个單儕轉啦，單儕轉啦，單儕行路轉啦，你嘛吼，像啊兩百萬人尋佢啊，該佢細細了解啊，今日到啊尋个朋友啊。叫你等下先啦，叫你等下先啦，叫𠊎吧，𠊎愛出下叫。佢話講佢愛見下該大頭家的話，做大頭路的，𠊎大頭家做大頭路的。佢話毋知兩班處理个朋友啦，因為佢係處理个朋友啊，佢番婆人會罵佢，會罵佢樣啊，siapa itu樣啊的。Jadi佢話想毋知兩班想个辦法，哎，毋係話佢轉去睡目，佢轉去睡目啊，佢朋友啊，朋友家个一同啊讀書个，半頭南京啊，細細个後台啊，朝晨頭一下等啊，等到sore啊，這時一杯Aqua gelas啊，就尾行路轉，就尾行路轉啊，行路轉到今下佢乜尋佢啊？到今下佢乜尋佢啊？佢个朋友靠天，佢个下背个呢，佢乜得啊，過無子啊，恁過無子啊，送哦。个朋友靠天，佢个下背个呢，佢乜得啊。佢講，該个講，𠊎係話對應處，講，想欲見你了kan。見你个朋友分靠天，佢講，該本人等你乜等，係話對應處，講，𠊎實有meeting了，有meeting了哇。若媽，佢轉去洗衫褲，个番婆轉，个番婆喊佢轉去洗衫褲啊，喊佢燙衫褲了樣啦，喊佢轉去，意思收好來啊，去年哦，Idul Fitri了。叫佢有meeting啊，樣，你會死啊，叫有meeting了啊，該个pejabat，pejabat了啊。佢話講个Jokowi menteri尋佢了，因為分佢激死啊。講个Jokowi menteri尋佢了，你乜幾擺面个Jokowi menteri有尋你，你做乜幾擺？个Jokowi menteri有尋你？佢話講个朋友聽了啊，个Jokowi menteri來尋𠊎啦，樣，對應處樣。恁多人靠天，乜講還有你樣。佢話講，幾千儕人靠天，佢全部佢無接啊，分人靠drop喺佢下背了樣。自家了，自家愛騙人可以騙人，啊，愛騙人嘛騙到有路个咧，莫騙到無理無路，若媽吼，該地位，該lembayan kasih人，該都好講，細細个你該有大喏啊，行路去个啊，兩三幾寸行你，行你就行轉，八倍十倍啊，掛水。佢話喊佢等下，係講佢毋會喊佢等下，話佢毋會个等下，喊佢等下。吂知朝晨頭7點了，佢个坐到暗啊，坐到3點啊，坐sore啊，但還無來啊。你知轉去麼个啊？轉去做ketupat啊，轉去修屋啊，咪屋啊，摺衫褲啊，洗水間啊。該佢無用心嘛？該个老婆還無食飯，係講佢無用心，該个老婆還無食飯，樣啊，意思啊啦。你無看佢看龍鳳个老婆還，係講佢毋係龍鳳个老婆還，佢做做佢分對个老婆走哈。啊，像𠊎看毋係龍鳳个老婆還，𠊎敢對佢走。萬一佢敢對佢走，萬一佢龍鳳个老婆還，樣啊。佢話龍鳳，因為𠊎跟自家男子人，跟自家有隻權利，權利呢。Saya ini sebagai pemimpin. Saya ini sebagai pemimpin. Di situ saya mempunyai hak. Hak saya lebih besar. Saya yang menguasai. Saya yang berkuasa. Hanya saya berkuasa untuk bukan menguasai semuanya. Saya berkuasa di atas rumah saya. Hanya 有沒有？Kita, kalau tadi kamu rebus itu beras ketupat itu ndak kasih daun pandan nggak? Eh, lupa, bodoh nih. Nganga, mah bodoh. Bentar lagi, nanti bah bisa dicari lagi. Barang nasinya udah masak, macam mana mau masuk pandan lagi? Orang sebelum masak, aduk-aduk ya. Diaduk dulu di dalam beras pandan itu supaya wangi. Ini udah masak ya, macam mana mau masuk lagi ya? Nganga就點嘛。真脆个，阿叔真脆个。佢轉lembayan，佢轉lembayan啊，有番婆拿位500千啊，拿位500千，轉去把這koperasi，轉lembayan。Jangan pakai uang banyak-banyak ya, boros nah kamu nanti ya. Ndak perlu banyak-banyak bah, pulang ya, pulang kampung bah, 500 ribu bah sudah cukup ya, 500千，算真。你這koperasi咧哇？佢比Tampalak又過凶啊，阿叔，阿叔比Tampalak又過凶啊，teman佢凶咯，佢凶咯，佢毋係bagian dari keluarga netizen，恁樣來啊。𠊎驚買，𠊎講你，叔，𠊎驚買，𠊎講你。𠊎驚買。𠊎講你啊，𠊎啊啦，𠊎敢講你啊，驚買。該鋪佢講有殺酒了啊，有殺酒佢講。講，攏過乾杯來。我說你有殺酒啊？有个講，毋係咱个講，𠊎一拖也有食酒个，無个老婆一出來，阿伯都講啊，阿伯都講啊，air putih吧，媽咪講，air putih都佢爸講air putih吧，媽咪講，該老婆拿來皮啊，拿來皮啦。Keluar dari rumah ini講，keluar dari rumah ini啊。Ya ampun, ampun, mami, ya ampun, mami, ya minta ampun。佢票佢捧酒酒啊，佢頭佢票佢捧酒酒啊。你無佢个入嚟像咧，來讀佢，佢都佢講个老婆聽啊，講拍水哦，itu air putih吧，air Nestle，老婆哪皮啊，皮酒啊，keluar dari rumah ini啊，langsung得ampun啊。𠊎愛lapor你哦，你有麼个鐳好lapor？你無鐳好lapor𠊎，你無本事lapor𠊎。Tampalak aja愛尋𠊎啊，上拉拉哩啊！𠊎尋手拉拉喲，無有隻人安到咧無打狗个啦，阿龍親个無有人話安到無打狗阿龍親个。Sedangkan你FB裡底台灣香港人轉來啊，一下尋𠊎，langsung尋到。你Tampalak無鐳好，上路隻講東講西哦，叫佢上門手啊，門手拉拉哩的。無安到無打狗，該無打狗麼生个東西啊？你問無打狗，阿龍親都用還毋知啊。阿龍親都用啊，佢尋手啊。該都，該麼事要用講話啦，該無鐳好上路講無鐳好上啊哈。今晡日，今晡日話，係講該日該巴郎無麼，該巴郎人無當面問你食，你話無捉𠊎來出去，樣个意思啊啦。佢話講佢尋手拉拉，佢尋手拉拉你幾多發拉拉的，你半liter電油啊，這都曉頂手了啊。恁細滴啊，麼儕會毋識自家哈？叫佢話門手啊，你問麼儕？你問麼儕？像李宗仁啥恁受氣了啊？你都李宗仁啊？你嘛好，該巴郎，